Azul, azul fell-awen. Ad rǧuɣ ad kecmen. Teqqarem belli Radio Numidya attan live. Rǧu nruḥ ad nwali Radio Numidya-agi yellan live. Simi ara d-tkecmem. Azul fell-awen. Ttraǧuɣ ad d-tkecmem, xaṭer ayen f ara d-mmeslayeɣ, ẓriɣ aṭas ara yebɣun ad t-walin. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt ɣef tekḍi-nwen di tazwara, tanemmirt-nwen yakk kunwi d kunemti i yellan dagini yid-i. Rǧu kan anda ad t-serseɣ, ad t-serseɣ da. Mbeɛd ad ceggɛeɣ ɣer story. Acuɣer ad ceggɛeɣ ɣer story? Xaṭer aṭas n widak i yettruḥun ar Messenger, ttɣimin di Messenger. Ihi, akkagi ad t-walin belli Sonia attan srid. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen, anṣuf yes-wen akken ma tellam, anda ma tebɣum tilim. Aql-i uɣaleɣ-d i wakken ad d-fkeɣ tiririt i sin isteqsiyen. Asteqsi amezwaru d win i d-yettceggiɛ weltma-tneɣ Tiziri si tmurt, ma yella d wis sin d win i d-iceggeɛ gma-tneɣ Yidir. Ihi, di tazwara ad nebdu s Tiziri, axaṭer yeshel maḍi, am akken d-nniɣ, ayen ara s-d-fkeɣ tiririt f usteqsi-ines yeshel. Maca, uqbel kulci, entraîneur Lewnis-agi i d-yuran, Ccix Lewnis, aql-i uriɣ-ak-in di Messenger yumayna i wakken ad ẓreɣ d acu-k, neɣ d acu txeddmeḍ, ma tebɣiḍ ad ak-xedmeɣ taḍiwnit neɣ l'interview, ini-yi-d, axaṭer ttwaliɣ kul ass tkeččmeḍ-d ar dagi, tettrusuyeḍ tilifun-inek. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu tettentriniḍ akkagini, d acu i d axeddim-ik, i wakken ad k-nexdem adellel neɣ la publicité ɣur-neɣ. Tiziri d yiwet n tmeṭṭut, tenna-d belli tella tezweǧ. Temlal akked yiwen, akkagini, tessen-it, iwala-tt, yiwen yettɛici di Marikan. Iruḥ ɣer tmurt i wakken ad yesɛeddi imuras, iwala-tt, teɛǧeb-as, sin akin ixḍeb-itt, yezweǧ yid-s, yuɣal-d ar Marikan i wakken ad yexdem am akken i neqqar les démarches, neɣ amek ara iruḥ ad s-d-yexdem lekwaɣeḍ i wakken ad as ad tidir di Marikan. Ihi, mbeɛd ayagi, netta dagi, nettat dinna, zewǧen, xedmen kullec am akken neqqar, tezweǧ ur teddi. Tettraǧu ad heggin lekwaɣeḍ-is n Marikan i wakken imi ara d-tas ar dagini ad xedmen tameɣra ad tt-id-yawi. Mbeɛd ayagi, tenna-k lekwaɣeḍ ɛeṭṭlen ur d-wwiḍen ara. Teẓram belli lekwaɣeḍ ttɛeṭṭilen, qqareɣ-awen-t-id yal tikkelt, zemren ad ṭṭfen alamma d 5 iseggasen. Llan wid yesɛan zzher, llan wid ala. D acuɣer i xeddmen akka? Xaṭer xeddmen tasestant neɣ l'enquête uqbel ad qeblen lekwaɣeḍ. L'USCIS-agi-nni d yiwet n tuddsa, d nettat i yettwalin lekwaɣeḍ-nwen, ikaramen, anwa i ilaq ad s-fken lviza, anwa ala. Mbeɛd, mi fuken tasestant, ad d-sutren aṭas, nniɣ-d lekwaɣeḍ ara ternum i ikaramen-nwen, bac akkenni ad ceggɛen akaram-agi ma yella qeblen-t i temqeddemt neɣ tanmahalt n Marikan i yellan di tmurt, i wakken ad truḥ nettat ad tefk akka tallit neɣ tagnit, ad tefk asiher neɣ rendez-vous i wid d tid ad d-yawin lviza i wakken ad ruḥen ad t-id-awin. Nettat, Tiziri, akked urgaz-is, ɛacen di l'internet, neɣ ticki yestufa ad iruḥ. Maca, si lcovid ar dagi, ɣelqent tlisa, ɣelqent tiwwura igenwan, netta ur iruḥ ara ɣer tmurt, nettat teqqim di tmurt, ttnaɣen ass kamel. Uɣalen imi ttnaɣen, argaz d acu yexdem? Yebra-yas mebla ma yesɛelm-itt. Yeḥbes akaram-agi-nni neɣ le dossier-agi i s-yexdem i tmeṭṭut-is neɣ le regroupement familial i wakken ad d-tas ar Marikan. Imi i yeḥbes aya, nettat ur teẓri ara. D acu i d-testeqsa weltma-tneɣ Tiziri? Tenna-d amek ara xedmeɣ? Nekk am ini ayɣer i d-tenna amek ara xedmeɣ? Xaṭer l'ambassade neɣ timqeddemt n Marikan ceggɛen-as tabrat i wakken ad s-fken asiher ad truḥ ad d-tawi lviza-ines. Yettusemma 3 iseggasen i tettraǧu. Imi i d-iferreǧ Rebbi, yewweḍ-d lawan i wakken ad truḥ ad d-tawi lviza, argaz-is yenna-yasen: "Ur ttaket ara lviza, tameṭṭut-agi briɣ-as, nekkini ur tt-id-ttawiɣ ara ɣer Marikan." Testeqsa-yi-d ma yella tezmer ad d-tawi lviza-ines neɣ ala. Ad s-iniɣ ala, lviza, nniɣ-as yakan, nettat mmeslayeɣ yid-s, maca xedmeɣ tadwilt-agi-nni srid, i wakken ad d-fkeɣ tiririt, ama i nettat, ama yakk widak d tidak i yellan akkagi di liḥala am nettat. Tenna-k: "Sɛiɣ tawacult di Marikan. Mi ara ruḥeɣ, ur ttruḥuɣ ara ɣur-s, ad ruḥeɣ ad iliɣ weḥd-i." Ad as-iniɣ ala. Wa ad awen-t-id-iniɣ i kunwi daɣen akked kunemti. Acuɣer ala? Xaṭer lviza-nni ara m-d-tefk timqeddemt n Marikan, tefka-yam-t-id axaṭer d tameṭṭut n flan. D argaz-nni, d netta imi xedmen lekwaɣeḍ. Lukan ur tezwiǧeḍ ara d wergaz-agi, tili akaram-inem ur yettṣubb ara ɣer temqeddemt neɣ ɣer tenmahalt l'ambassade n Marikan, tili ur yettrus ara ɣef ṭṭabla i wakken ad am-t-id-fken. Akka, ha-tt-an acuɣer. Tenniḍ-d sɛiɣ tawacult, xas tesɛiḍ tawacult, mačči visa d'études i txedmeḍ, mačči green card neɣ la loterie i txedmeḍ weḥd-m. Wagi d ayen i txedmeḍ s zzwaǧ. Ma yella yebṭel zzwaǧ-nni, dayen. Xaṭer d netta imi xedmen le parrainage. D argaz-nni i izewǧen yid-m, d netta ad kem-id-yawin ar Marikan. Ad d-taseḍ ar Marikan s yes, s yisem-is, s lekwaɣeḍ-is. Imi le parrainage-nni yebṭel, zzwaǧ-nni yebṭel, ula d lviza ad yebṭel. Xas tenniḍ-d belli aql-ikem tesɛiḍ la convocation n l'ambassade, am iniɣ xas tesɛiḍ la convocation n l'ambassade, lukan ad truḥeḍ ɣer din, ur m-d-ttaken ara lviza, xaṭer wagi d lviza n zzwaǧ neɣ la green card, la loterie, mačči d la loterie, green card i d-txedmeḍ kemmini, d tinna n zzwaǧ. Ha-t-an ihi d wagi ara m-d-iniɣ, a weltma Tiziri, ad kem-iɛin Rebbi di ccɣel-im, m-d-ifk Rebbi argaz lɛali ara yilin yid-m i lebda, mačči d win ara izewǧen yid-m, umbeɛd ad iḍewwer di leɛqel-is, axaṭer tennuɣem di l'internet. Amennuɣ-agi yella kul ass. Amennuɣ si lcovid ar tura, lcovid-agi-ni yebra i waṭas n yemdanen, yerwi aṭas n yexxamen, aṭas n twaculin. Akka, ilmend n wayagi i d-neqqar i medden, ilaq ad truḥem s talwit, ad truḥem s leɛqel. Acuɣer? Xaṭer kra n win i iruḥen s leḥmeq, ulac sani yessufeɣ. Ma yella nettat ad tɛeggiḍ sya, argaz ad yettɛeggiḍ sya, ulac wa irefden wayeḍ, ulac wa yessusmen wayeḍ. Taɣennant-agi-nni thudd ixxamen. Ur ilaq ara, ladɣa nettat Tiziri d yiwet n tlemẓit tamecṭuḥt di leɛmer, iban belli ur tjerreb ara ddunit, ulac d acu i tessen, ur tɣil-as zzwaǧ, alo, azul, ḥemmleɣ-k, aɣ-iyi, ax ad teččeḍ, ax ad tesweḍ, ax ad teṭṭseḍ, bqa ɛla xir. Mačči d wagi zzwaǧ. Au contraire, tallit-agi ideg ttɣimin yimdanen, ttemyussanen wway gar-asen uqbel zzwaǧ, imi ara ttnaɣen akkenni uqbel zzwaǧ, dinna ara d-ibin ma yella myeḥmalen neɣ ala. Mačči ad ɣlin ɣef uqerru, ad zewǧen, umbeɛd ad ttnaɣen. Ala, ilaq ad tennaɣem uqbel ad tzewǧem, bac kan ad temyussanem uqbel, ad teẓrem ṭṭbiɛa, mkul yiwen ad iwali ṭṭbiɛa n wayeḍ. Akka, xaṭer ma yella uqbel zzwaǧ temyeḥmalem, ass kamel ad tektilim iberdan, kemmini ad tḥireḍ melmi ad temlileḍ yid-s, netta ad iḥir melmi ara yemlil yid-m. Umbeɛd asmi ara d-yeɣleq fell-awen wexxam, ad d-teɣleq tewwurt n wexxam-nni, ad teqqimem di sin yid-wen, ad tesmuquleḍ, ad kem-yesmuqul, umbeɛd ad tuɣalem ad temkerracem, ad temberrazem. Win yeɛyan d amezwaru, a s-yini ad bruɣ. Ttnaɣen akk medden. Ttnaɣen akk medden. Ulac win ur nettnaɣ ara. Wa d-iniɣ yiwet tɣawsa nniḍen. Yella lviza fiancé. Visa fiancé, isem-is K1. Mmeslayeɣ-d fell-as cḥal tikkelt. Win yebɣan ad yawi tameṭṭut si tmurt, ad s-yexdem K1. K1 yettaṭṭaf 6 wagguren, ur yettɛeṭṭil ara am akken yettɛeṭṭil lviza n zzwaǧ. Akka? Xedmet K1, visa fiancé, mi d-tewwi lviza-nni n 3 wagguren, dinna mi d-tewweḍ ar Marikan tzewǧem. Ma ur d-tewwi ara lviza, meqqar temsefraqem bla ma tebram. Cḥal n yiwet i d iyi-d-issawlen ar dagini, a Sonia, aql-i briɣ uqbel ad dduɣ. Acuɣer tebra uqbel ad teddu? Ayɣer? Axaṭer win akken ukud tezweǧ, yezdeɣ di Marikan, ixdem-as adusyi n Lmarikan, ur telḥa ara la procédure. Bon, bac kan ad yexdem le dossier neɣ akaram n Marikan, ilaq ad yesɛu leɛqed n zzwaǧ, bac kan ad sen-yini belli tagi d tameṭṭut-iw. Kkset tagi-nni tameṭṭut-iw sya tasawent. Xedmet K1. K1 yettaṭṭaf 6 wagguren. Gar 6 ar 5 iseggasen. Kif kif. En tout cas, ur yettɛeṭṭil ara am akken yettɛeṭṭil wagi-nni n zzwaǧ. Axir visa fiancé. Bac akken ma tennuɣem, ur temsefhamem ara, taqcict ad teqqim taqcict ur tezwiǧ ara, wala ad tili tezweǧ umbeɛd ad tuɣal tebra, ad sxerben lekwaɣeḍ-is. D wagi i d ugur ideg llant neɣ ideg ɣlint aṭas n telmeẓyin-nneɣ msakit, ur zwiǧent ara, meɛna di lekwaɣeḍ yers brant. Tamkureft. Ihi, bac tikkelt nniḍen ur tɣellim ara di tfextin-agi-nni, ur zewǧet ara. Ma twalaḍ belli argaz-im atan di Lmarikan, kemmini aql-ikem di tmurt, ad tzewǧeḍ i wakken ad truḥeḍ ad tesriḍ la vaisselle i yemma-s, ad txedmeḍ ccɣel ɣef yessetma-s. Umbeɛd ma tennuɣeḍ kemm d temɣart-im neɣ d telwest-im, alu, tameṭṭut-ik tewwet-iyi, umbeɛd am yini ruḥ ar yemma-m, briɣ-am. Ala. Ur ttruḥut ara. Ur xeddmet ara tagi. Ma yella tzewǧeḍ, argaz-im di Marikan, kemm tzedɣeḍ ar temɣart-im, tamɣart-nni sers-itt da, skud ur tuliḍ ara ɣer Lmarikan, ur twalaḍ ara lekwaɣeḍ n Marikan di lǧib-im, awi-tt f uqerruy-im, ṣber-as. Aṭas i ssneɣ zewǧent akka, meɛna ttɛicint ar yemmat-nsent, tiyemmatin-nsent. Aṭas i tt-ixedmen tagi. Umbeɛd, timɣarin-nsent ad d-ssawalent ar Marikan. A mmi helkeɣ, a mmi kerfeɣ, a mmi akka, a mmi akka, keččini tesɛiḍ tameṭṭut, attan ar yemma-s, leɛmer d-tusi ɣer ɣur-i, leɛmer i d-tusi ad iyi-terfed. Umbeɛd ad bdun imenɣan daɣenni. Netta ad yeqqar, nettat ad teqqar, netta ad yeqqar, nettat ad teqqar. Umbeɛd ad s-yini ruḥ awer d-tuɣaleḍ, aql-i briɣ-am. D wagi i yeḍran. Llan ula d widak i izewǧen s tidet-nsen, zewǧen mačči kan s leɛqed, zewǧen, wwin-d tislatin s ixxamen, umbeɛd netta ad yuɣal ar Marikan, nettat ad tt-yeǧǧ dinna di tmurt, ad d-tarew, ad tili s tadist. Nniɣ-awen-in, cḥal d abrid i d-xedmeɣ tidwilin-agi. Ticki tameṭṭut tezweǧ, teẓra iman-is ad truḥ ar Marikan, ur tɣelli ara s tadist. Ass amezwaru ad tsew takacit. Voilà. Mačči nettat ad teqqim di tmurt, ad d-tarew di tmurt, umbeɛd argaz-is atan di Lmarikan, nettat lviza ulac. D wagi d ugur meqqren. Ad d-ilal weqcic di tmurt, neɣ llufan di tmurt. Teẓriḍ iman-im tzewǧeḍ i wakken ad truḥeḍ ad tɛiceḍ di Marikan, ṣber alamma tewwḍeḍ ar Marikan ad d-tarweḍ dagi. Acuɣer ad tɛiceḍ di tmurt? Umbeɛd ad tebduḍ. Tewwet-iyi tlust-iw, yewwet-iyi ulewс-iw, tewwet-iyi temɣart-iw, iḥkem deg-i umɣar-iw, et cetera. Ass kamel ad tcetkiḍ, ass kamel ad tcetkiḍ. Neqqar-d irgazen n Marikan, Leqbayel yettɛicin deg Marikan, ur sɛin ara lweqt i umceččew, ur sɛin ara lweqt i umennuɣ. Ass kamel d ixeddim, ttazzalen deffir les bills, les factures ččan iqerra-nneɣ di Marikan. Les factures, tifaturin, ččant iqerra n yergazen di Marikan. Cḥal n win i yemmuten d ilemẓi? Cḥal n win i yeṭṭef lkanser d ilemẓi? Cḥal n win i d-yusan si tmurt ur t-yuɣ wara, yewweḍ-d ar Marikan yeṭṭef sskeṛ? Aṭas n wuguren, aṭas i yellan les problèmes i les jeunes. Ad yas, ad yexdem, ad iɣer, xaṭer ur yezmir ad yexdem di McDonald ṭul ddunit-is, ur yezmir ara ad yelli axxam s McDonald. Donc, ixeddem yeqqar. Umbeɛd, ma iwali iman-is ur yeqḍiɛ ara, as-yini, ah, ilaq-iyi ad zewǧeɣ nekkini, ilaq ad d-afeɣ tameṭṭut, i wakken nettat ad teṭṭef daxel, nekkini ad ṭṭfeɣ berra. Umbeɛd, din i beddun les problèmes. Le dossier weḥd-s, l'immigration, yeḥwaǧ aṭas n yedrimen. Aṭas, cḥal n yiwen i yi-d-isawalen, yettaru-yi-d, a Sonia, af-iyi-d cosigner. Cosigner d acu-t? D amdan nniḍen i yettwaxlaṣen 60,000 dollars d asawen, i wakken ad as-yestenyi lekwaɣeḍ, ad s-ceggɛen lviza i tmeṭṭut-is. Parce que weḥd-s ur yezmir ara. Llan wid i ixeddmen snat lexdami, two jobs, i wakken ad jemɛen idrimen-nni i ilaqen i la procédure-nni n l'immigration. Umbeɛd, ad d-tas tmeṭṭut-is si Lezzayer, allô tewwet-iyi yemma-k, allô tennuɣ-iyi weltma-k, allô, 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 aqerruy-is ad yuɣal ad icuf, ad icuf, ad icuf, ad yuɣal ṭṭbel. Umbeɛd, d acu ara yexdem? Ad s-yini tagi, attan di tmurt, texdem-iyi akka. Asmi ara d-tas ar dagi, d acu ara texdem? D imir ad yeḥbes. D acu d-trebḥeḍ umbeɛd? Trebḥeḍ, tewwiḍ-d aqcic neɣ sin deg uɛebbuḍ-im. Qqim ad tmeḥneḍ yis-sen di tmurt, divorcé. Nekka? Netta, am yini aql-i di Marikan, ḍebber aqerru-m yis-sen. Mačči inu. Ruḥ mbeɛd sellek aqerru. Ihi, d ayagi ara d-iniɣ i teqcicin, ma yusa-d urgaz ad yezweǧ, am yini, ad kem-awiɣ ɣer Marikan, in-as, ma ur ddiɣ ara aḍar-iw ɣef uḍar-ik ar Marikan, ur zewǧeɣ ara. Xedmet visa fiancé, tzemrem ad txedmem les fiançailles, s les photos les fiançailles, yezmer ad yexdem le dossier. Ilaq, acḥal tikkelt i d awen-nniɣ, win yebɣan visa fiancé, ay d-yini, ad s-mleɣ amek ara t-yexdem. Xedmen-t medden, yelḥa, zewǧen, lḥemdullah. D ayen i isehlen. Wala ad txedmem lviza-yagi-nni n la green card regroupement familial, umbeɛd ad tebrum uqbel ad d-tawḍem ar Marikan. Wagi i d ugur meqqren. Ayɣer? Xaṭer bac ad truḥeḍ ad s-tkellxeḍ i l'ambassade, ur tezmireḍ ara ad as-tkellxeḍ. Ad sen-tiniḍ belli aql-i sɛiɣ ɛemmi neɣ xali yezdeɣ di Marikan, ad ruḥeɣ ɣur-s, ur ttruḥuɣ ara ar urgaz-agi, mačči visa touristique i d am-d-fkan. Wagi d win akken i ixedmen le dossier ass amezwaru, i wakken ad kem-id-yessali, d netta kan i yesɛan le droit ad truḥeḍ ɣur-s. L'adresse, tansa i yuran ɣef udossier, d din i ilaq ad truḥeḍ. Ma yella argaz-im yenna-yasen tameṭṭut-agi jemɛet-tt ur tt-ḥwaǧeɣ ara, ula ad taliḍ s igenni, tṣubbeḍ ɣer lqaɛa, ulac d acu ara txedmeḍ. Ha-t-an d acu ara m-iniɣ a Tiziri, ad m-iniɣ ad kem-iɛin Rebbi di ccɣel-im, akkagini. Ad iferreǧ Rebbi u ad m-d-ifk argaz lɛali ara yissinen lqima. Tura nɛeddi-t ɣer Yidir, imi nniɣ-d sin isteqsiyen i d-ferneɣ i wass-agi. Ad awen-iniɣ semmḥet-iyi ma yella ur d-ɛeddaɣ ara uqbel, ass-agi i stufaɣ i wakken ad d-fkeɣ tiririt. Yidir yella yessen yiwet di 1990, 31 iseggasen ayagi. Yelḥa yid-s, twalam tayri-nni n zik, tayri-nni n nniya, maca d iẓawaliyen yakk, mačči yakk imdanen sɛan idrimen, mačči yakk imdanen sɛan ixeddim. Nekk acu ideg i wehmeɣ, ticki yiwen yelḥa d yiwet, netta yeẓra iman-is ur yesɛi ara ixeddim, ur yesɛi ara ttawil, nettat teẓra belli argaz-nni ur yesɛi ara ttawil, ur yesɛi ara ixeddim, meɛna ɛemmden, leḥḥun. Tteɣẓaẓen kawkaw, ttektilin iberdan, setten pizza, ttruḥun ḥettben cḥal lemwaji i iruḥen, cḥal tidak i d-yuɣalen, ttargun. Ttargun, ttargun, ttargun. Ar taggara ur zwiǧen ara. Acḥal n yiwen umi teḍra tagi. Argaz-agi-nni Yidir yella ileḥḥu d yiwet, 30 iseggasen. Akka neɣ mačči akka? Akka i tella. Fkiɣ-awen lxir. Ihi, ttruḥun, ha, sellen-as i Kamal Rayeḥ d Ḥasan Aḥraz. Ḥemmleɣ-kem, tḥemmleḍ-iyi. Akka, ttarun ɣef ttjur, ttarun ɣef leḥyuḍ, ttarun ɣef ṛṛmel, ad d-tas lmuja tawi. Awi tagi umi neqqar tayri n temẓi. Umbeɛd ayagi-nni, imi ttargun, mseɛyan. Yiwwas, baba-s n teqcict-nni ifaq belli yelli-s atta tleḥḥu d yiwen. Iruḥ yeṭṭef yelli-s, amek akka, truḥ tḥerṣ-it. A Yidir, ad d-taseḍ ad yi-txeḍbeḍ, atan baba yenna-d, atan baba yenna-d. Yenna-yas, nekk ur kem-xeṭṭbeɣ, am akken yeqqar Fayed Fragi, ur kem-xḍibeɣ, ur m-rriɣ taxatemt-iw. Adɣa, tenna-yas amek ara xedmeɣ, yenna-yas liḥala-w teẓriḍ-tt. Teẓriḍ liḥala ideg lliɣ, ur ẓriɣ ara i d-qqaren ulac ṣṣut. Yella ṣṣut neɣ ulac ṣṣut? Ihi, yenna-yas nekkini liḥala-w teẓriḍ-tt, mačči d ayen i m-ffreɣ. Nekk ur zmireɣ ara ad kem-aɣeɣ tura. Tenna-yas ok ihi, imi ur yi-tettaɣeḍ ara, ad ruḥeɣ. Truḥ, ixḍeb-itt-id yiwen nniḍen, tezweǧ. Win akken i tt-id-ixeḍben, iruḥ isteqsa win akken ukud telḥa. Ayɣer? Xaṭer nnan-as medden, ḥader-ha, taqcict-inna ur teṣfi ara, tleḥḥu d leflani, nettwali-tt deg umkan n leflani, yettawi-tt ar lmewḍeɛ leflani. Ok? Xaṭer ticki i tella tleḥḥu yid-s, ttwalin-ten medden di berra. Dɣa asmi i tt-id-iruḥ ad tt-id-ixḍeb wayeḍ, ruḥen sferɣen. Nnan-as, ḥader. Umbeɛd, argaz-nni iruḥ-d ar Yidir, isteqsa-t, tameṭṭut-agi amek? Yenna-yas, ḥaca lxir i yellan gar-aneɣ. D ṣṣeḥ, nemyeḥmal, ulac lmektub, ma tebɣiḍ ad tzewǧeḍ yid-s, atta ɣur-k. Iɛemmed-as, yuɣ-itt. Zewǧen. Qqimen kra n yiseggasen, sin akkin, argaz-nni yebra-yas-d i tmeṭṭut-agi. Acuɣer i s-d-yebra? Yufa-yas-d ssebba, tḥemmel amezwaru. Yufa-yas-d ssebba, tella tleḥḥu akked Yidir. Imi teẓriḍ belli tḥemmel-it, telḥa yid-s, acu ad k-yawin ad tzewǧeḍ yid-s? Acu ad k-yawin ad tt-taɣeḍ? Yaxi testeqsaḍ. Uqbel ad tt-taɣeḍ, uqbel ad tawḍeḍ ɣur-s, testeqsaḍ. Twalaḍ-tt, tewwiḍ-tt ass amezwaru, twalaḍ-tt d acu-tt, dayen. Acuɣer ad d-tɣurreḍ yessi-s n medden? Ah? Ass-n fi yeɛya deg-s, yessufeɣ-itt-id, ruḥ ad truḥeḍ, nekkini ur kem-bɣiɣ ara, ruḥ ad truḥeḍ ar win ukud tleḥḥuḍ zik-nni. Argaz-nni yebra-yas-d i teqcict-nni, Yidir yezweǧ, yesɛa dderya. Tagi daɣen ur tt-fhimeɣ ara nekkini. Amek? Nettat ur yezmir ara ad tt-yaɣ, ur yesɛi ara ixeddim, ur ihegga ara. Ass fi d-tebra, tufa-t-id yezweǧ, yesɛa arraw-is. Bref, kini amer d lebɣi, ur tkeččem di leɛqel. Mi tebra tmeṭṭut-agi, normalement yiwen ur nesɛi ara ttawil, ur nesɛi ara ixeddim, ur yezmir ara iman-is, ur yezweǧ ara. Mais wagi yezweǧ. Ixdem axxam, yesɛa-d arraw-is, sin akkin yelli-d Facebook. Ok, taqsiṭ-agi tebda di 1990, ad tettkemmil di 2021. Maca aṭas ayagi-nni, yenna-d, lliɣ-d Facebook, almi i qqimeɣ, ufiɣ-d tameṭṭut tceggeɛ-iyi-d. D kečč aya, ad nekk aya. Tenna-yas, nekk d leflan tegga. Tecfiḍ fell-i? Amek akka ur ceffuɣ ara fell-am? Lḥubb-iw amezwaru, lḥubb-iw aneggaru. Ah, tayri-s tamezwarut. Amek ara tt-yettu? Uɣalen heddren di sin di Facebook. Tameṭṭut-is yeḥka-yas fell-as. Yenna-yas uqbel ad kem-aɣeɣ, lliɣ ssneɣ yiwet. Aḥekku. Umbeɛd, imi d-tufa tmeṭṭut-is tayri-s tamezwarut di Facebook, tenna-yas d acu-t wagi? Yenna-yas tagi, yaxi ḥkiɣ-am-d fell-as, tin akken ḥemmleɣ zik. Iɣill-as tameṭṭut ad tewwet ṭṭbel. Ha? Nekkini tameṭṭut, argaz-iw ad d-yas ɣur-i, ad iyi-d-yini mon ex. Ad tqeṣṣer yid-i di Facebook, tayri-w tamezwarut. D acu ara xedmeɣ? Ad ceḍḥeɣ. Ad sɣerirfeɣ, ad s-iniɣ lɛeslama, merḥba. C'est normal ad tasem. Akka. Ihi, tameṭṭut-agi-nni-ines, tenna-yas, ok, taḥbibt-ik zik, bṣeḥ tura tzewǧeḍ, tesɛiḍ tameṭṭut. Yenna-yas, ih. Anef-as kan ad nqeṣṣer. Ur ttqeṣṣireḍ ara, dagi tɣelṭeḍ. Xaṭer asteqsi n Yidir, amek ara xedmeɣ? Wagi d asteqsi-ines i yi-d-yenna. Nniɣ-as ɣleq Facebook, tɣelqeḍ Messenger, tɣelqeḍ akk l'internet, beddel tilifun-ik. Beddel kullec. Yenna-yi-d tuɣal-d, ay d-qqar ḥemmleɣ-k, ur k-ttuɣ ara. Imi k-tḥemmel, acuɣer i truḥ tezweǧ d wayeḍnin? Acuɣer ur teṣbir ara ad k-tarǧu i wakken ad tesɛuḍ ttawil? Acuɣer ur k-tɛawen ara ad tebnum axxam, taṭerǧet, taṭerǧet? Nettat, asfi s-ifaq baba-s tleḥḥu yid-k, tenna-yak, mu yi-tettaɣeḍ ara, bqa ɛla xir. Iban beslama. Mu tessineḍ ara abrid, ad am-t-mleɣ. Mu tessineḍ ara ad d-telliḍ tawwurt, ad am-tt-lliɣ. Ayɣer? Uqbel ad nezweǧ, teǧǧiḍ-iyi, truḥeḍ tzewǧeḍ d wayeḍnin. Ass mi m-d-yebra, tuɣaleḍ i wakken ay tesxerbeḍ axxam-iw nekkini. Yenna-d belli tameṭṭut-is terfa. C'est normal ad terfu. Xaṭer, muqel, ur ẓriɣ ara anwa aseggas i tzewǧem, mais aql-aɣ di 2021, keččini tenniḍ-iyi-d 30 iseggasen i tesɛa teqsiṭ-agi. Amek nekkini 2021 ad zewǧeɣ? 1997, 98, anef-as i d-as-nini nezweǧ 2000. Ok? 20 iseggasen n zzwaǧ, ad d-yas wergaz-iw ay d-yini attan tuɣal-d teḥbibt-iw tamezwarut yerna tebra. Yerna Yidir yenquqel wul-is. Yenna-d juste hedreɣ yid-s, mmektaɣ-d kullec. D acu d-temmektaḍ? Temmekta-d imi tezweǧ teǧǧa-k, xaṭer ulac d acu tesɛiḍ, neɣ temmektaḍ imi tt-tettawiḍ, tesɛeddayem lweqt, twalam iṭij, ma ad yeɣreb, ma ad yeɣli. D acu d-temmektaḍ? Temmektaḍ-d ayen lɛali i yellan yid-k, i tesɛeddaḍ yid-s, neɣ temmektaḍ ayen n diri d ccwami i d ak-d-teǧǧa? Lukan d nekk, ass amezwaru i d iyi-d-tura, bloc. Ur s-ttakeɣ ara yakk lweqt ad d-tehder yid-i, neɣ ay d-tini anda i d-tegra, neɣ d acu s-yeḍran. C'est son problème, d ugur-is nettat, nekk beddleɣ ddunit-iw. Nekk sɛiɣ tameṭṭut, sɛiɣ arraw-iw. D aya. D aya. Argaz ur nezmir ara ad yettu tayri-s tamezwarut, ur d-yettɣurru ara yessi-s n medden. Xedmeɣ-awen tadwilt yakan ɣef annect-a. Acuɣer i d-qqareɣ aya? Xaṭer di tmeṭṭut-is ad yettwali tameṭṭut-nni tamezwarut. Xaṭer ass kamel ad ttnaɣen, ass kamel ad d-yettaf leɛyubat, ass kamel ad d-yettaf anda i teɣleḍ. Ayɣer? Xaṭer mačči d tin akken i iḥemmel. Xaṭer argaz i iḥemmlen tameṭṭut, uqbel ad tt-iḥemmel, ad yili yeɣra-tt, ad yili yeẓra d acu i yebɣa. Tameṭṭut ara iḥemmlen argaz, daɣen, aṭas n yergazen i d-ittcetkin, tilawin ḥemmlent iberkanen, tilawin ḥemmlent aɛraben, tilawin ḥemmlent, ala. Aha. Tameṭṭut teḥwaǧ leḥnana. Tḥemmel argaz ad tt-iḥemmlen akken tella nettat, mačči akken yebɣa ad tili. D wagi d lferq, neɣ d wagi d amgarad i yellan gar yergazen akked tlawin. Daymi argaz, mi ara yelḥu d yiwet, iḥemmel-itt, umbeɛd teǧǧa-t, truḥ, ad yezweǧ, mi ara yezweǧ, ad yezweǧ iwakken ad d-yerr ttar, ayen i texdem tmezwarut, ad t-id-yessufeɣ di tis snat, neɣ ad yezweǧ iwakken ad yettu tamezwarut, neɣ ad yezweǧ iwakken ad d-yawi tamezwarut-nni di tis snat-agi, ad tt-yebnu netta. Daymi ur ttdumun ara zzwaǧat-agi-ni. Argaz-agi-ni ihi, tenna-yas tmeṭṭut-is, ilaq tameṭṭut-agi ad tt-teblukiḍ, ad tt-tessufɣeḍ di ddunit-ik. Yenna-d, blokiɣ-tt, beṣṣeḥ iqerḥ-iyi wul-iw. Iqerḥ-ik wul-ik, xaṭer tḥemmleḍ-tt. Xaṭer uɣalen-d wafrayen n zik. U daɣen, axaṭer telɛeb-ak ɣef uqerru. Imi k-tenna argaz-iw yebra-yi f lǧal-ik, tḥulfaḍ iman-ik amzun tamasit akk teɣli-d f uqerruy-ik, d keččini i yellan responsable ɣef wayen i s-yeḍran. No. No. Ala, uhu, xaṭi. Xaṭer argaz-agi tt-yuɣen, yeẓra telḥiḍ yid-s uqbel ad tt-yaɣ. Yusa-d yemmeslay yid-k, icawer-ik-id ma yehwa-yak. Yusa-d ad iẓer d acu yellan gar-awen. Tili ass-nni ur yettqerrib ara, mačči ad yezweǧ yid-s 3, 4, 20 iseggasen, umbeɛd ad s-yebru ɣef lǧal-ik. Lukan i ken-id-yufa jmiɛ balak. Lukan theddrem di tilifun, ahat. Beṣṣeḥ, kečč tenniḍ deg wass fi zewǧen, ur teẓriḍ d acu s-yeḍran, almi i d ak-d-tura di Facebook. Nniɣ-ak-d eǧǧ-itt, tenniḍ tḥemmel-iyi. Ad tt-tḥemmel tḥemmalt. Tagi ur k-tḥemmel ara. Tagini truḥ, tezweǧ, tuɣal-d. Imi d-teqqel, tufa-k-id kečč thennaḍ, tenna-yas: "Wellah akken i d-briɣ ara d-yebru." Akken qqaren Imaṣriyen: "عليا وعلى أعدائي." Si mkul lǧiha ttewteɣ, ayen ufiɣ ad wteɣ yes. Ad gluɣ s kullec, yedda uzegzaw d uquran. Nekka, tameṭṭut-agi ur d-teqqil ara ɣur-k axaṭer tḥemmel-ik. Amek? Ur k-tḥemmel ara mi tesɛiḍ 20 sna, k-tḥemmel tura mi tesɛiḍ 60? Tagi tusa-d i wakken ad k-terwi. A win ur nezwiǧ ara yid-i, teǧǧiḍ-iyi, yewwi-yi wayeḍ, iḍegger-iyi-d, ad txellṣeḍ. Ha-t-an d acu yellan deg uqerruy-is, ha-t-an d acu tettnadi, tebɣa ad ak-terwi. Ihi, Idir, ma yella tuɣeḍ awal-iw, ɣleq Facebook-ik, tɣelqeḍ Messenger-inek, tɣelqeḍ kullec, lli-d Facebook nniḍen, anda ulac wa k-issinen. D aya. Ma yella tameṭṭut-agi, ur cukkeɣ ara tuɣal-d axaṭer tebɣa-k. Win yebɣan wayeḍ, ilaq ad s-yessarem lehna, talwit, ur t-yettḍurru ara. Qqaren Waɛraben: "اللي راح ولا، قل لي وش من البنة خلا." Akka, win i iruḥen yuɣal-d, d acu tḍemɛeḍ ad t-id-yawi? Ad d-yeqqar yezmer tḥemmel-it. Ad ɣreɣ yakk les commentaires-nwen. Ha-t-an ihi d acu i sɛiɣ ad ak-d-iniɣ a gma Yidir, ur ttuɣal ara ɣur-s, lhu-d d tmeṭṭut-ik d warraw-ik, telhuḍ-d d wexxam-ik, axaṭer d widak kan ara k-idumen, wamag tameṭṭut-agi ulac lfayda ɣur-s. Lwennas Kabyle, azul, ça va, swal fell-ak a gma, lɛeslama. Clair de Lune, azul a Sonia, lɛeslama Clair de Lune. Muḥemmed Ci, azul a Sonia, azul a Zahya. Ccix Lewnis, aya, mazal ur yi-d-tenniḍ ara d acu txeddmeḍ, ad d-iqqar hi. Aru-yi-d di Messenger i wakken ay d-tiniḍ d acu kagi i ixeddem Ccix Lewnis, tettaruḍ tiḥreztin, txeddmeḍ iḥeckulen, d acu, entraîneur-agi, d acu tettentriniḍ? Aksil Amaziɣ, azul madame, azul a gma Aksil, ɛeslama-k. Yelli-s n Ǧerǧer, azul fell-am a weltma Sonia, ça va? Azul a yelli-s n Ǧerǧer, swal fell-am ula d kemmini. Ḥulsima, azul fell-awen a Sonia, azul a Ḥulsima, lɛeslama-m ula d kemm. Ccix entraîneur Lewnis, d acu tettentriniḍ a Lewnis? Hi. Faṭima Meslub, azul a Sonia, azul a Faṭima, lɛeslama taɛzizt. Lila Lula, azul fell-awen a Sonia, azul a Lila, lɛeslama-m ula d kemm. Yidles-nneɣ kan, vive le MAK, vive le MAK, vive le MAK, vive la Kabylie, voilà. Atan ihi, vive le MAK, kul ass neqqar-d vive le MAK, mačči almi d ass-a. K Forever LP, merci pour tes conseils. La communication, toujours la communication. Voilà. D winna i ilaqen a gma. Ass amezwaru taqcict-agi teẓra-t belli ulac d acu kksen, bṣaḥ mi communication ɣef wacu i d-teqqar. Taqsiṭ tamezwarut neɣ tis snat? Ma yella d tamezwarut, aql-i fkiɣ-d tiririt, ilaq ad msefhamen ɣef kullec, xaṭer ur teẓrim d acu zemren ad yili di ddunit. Ma yella ɣef teqsiṭ-agi tis snat, s tidet, wid yemyeḥmalen ẓran liḥala ideg yellan, ilaq ad kemmlen akkagi s ttawil i wakken ad awḍen. Kra n win yewwi ṭṭmeɛ yeɣli ɣef uqerruy-is. Nadine, Nadine, azul a Sonia, azul a Nadine. Aziza Benakli, azul a Sonia, azul a taɛzizt ula d kemm, lɛeslama-m. K Forever LP, mais c'est pas avantageux pour celles qui veulent les papiers. Ala, tezmer ad tawi les papiers, justement, gma, ayɣer? Axaṭer a gma neɣ a weltma, ttwaliɣ la photo n tmeṭṭut. Ihi, ayɣer? Lviza fiancé. Ma fkan-as-d lekwaɣeḍ, attan mi d-tewweḍ ar Marikan ad tezweǧ, ad tesɛu lekwaɣeḍ-is. Ma ur s-d-fkin ara lekwaɣeḍ, ad teqqim ar imawlan-is, mademoiselle, ma akken yeqqar winna, d tamsiwt, ulac d acu s-iruḥen. Beṣṣeḥ, ma yella tezweǧ di lekwaɣeḍ, teɛqed, ad teqqim di Lezzayer, netta ad yuɣal ar Marikan. Umbeɛd imi d-yewweḍ ar dagi, ur s-yettceggiɛ ara lekwaɣeḍ, wa ad as-yebru, d acu ara s-yeḍrun? Tebra uqbel ad tezweǧ. Donc, walaɣ ara anda llant l'avantage dagi. K Forever LP tenna-d zwaǧ, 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 ilaq ad kksen zwaǧ-agi. Wellah lɛaḍim. Ad kksen, terwi. Acḥal tin i izewǧen s lfatiḥa, ur texdim ara lekwaɣeḍ, ad s-qqaren medden ur tezwiǧ ara. Alors que Adem akked Ḥewwa asmi zewǧen mazal ulac la mairie ara sen-iɛeqden. Akka, zik-nni, imɣaren n zik zewǧen s lfatiḥa, zwaǧ-nsen iṣeḥḥa, sɛan-d dderya, sɛan-d, rebban-d arraw-nsen, ulac ugur deg wayagi. Zwaǧ, ticki mi zwaǧen sin, s lɛilm, lakked l'acceptance, weqbal n imawlan-nsen, twaculin-nsen, Rebbi icehhed fell-asen. Wama lkaɣeḍ-nni sufella i yerna. Widak i d-yeqqaren awit-d leɛqed n zzwaǧ, leɛqed xeddmen-t medden i wakken ad d-arwen kan, i wakken arrac-nni ad d-ilalen sɛan nnekwa. Ha-t-an ihi, wamma zzwaǧ, ulac am zzwaǧ fayga yili Sidi Rebbi d anagi. Tura medden akk uɣalen skeccamen iman-nsen di lekluf, deg wayen i ten-yexḍan. Mila Ɛziza, azul a Sonia, azul a Mila, lɛeslama. Mulud Naṣer, ulac, azul a Son, azul a Mulud, lɛeslama-inek. Maria Nina, الله يجيب لك الخير على ما تفعلين من أجل الآخرين. شكرا عزيزتي، يعطيك الصحة، merci. Ḍrifa Zuran, yella ṣṣut, surfet-iyi, nekkin ur nwala ara mliḥ. Mulud Naṣer yekteb-d azul a Son, nniɣ-as ulac Son. Atan d acu i fehmeɣ. Ḍrifa, yella ṣṣut, tanemmirt-im. Ḥuriya Tilelli tenna-d yella, azul, tanemmirt-im. Nurhani, yes, sound is perfect, thank you. Mulud Naṣer, yella Sonia, nsel bien, 5 sur 5. Tewwiḍ-iyi contre-pied, tanemmirt a Mulud. Faṭima Meslub, azul a Sonia, azul a taɛzizt, waqila nniɣ-d seg-lin azul, neɣ ur ẓriɣ ara. Waqila icebba-yi-d Rebbi, udreɣ-kem-id seg-lina, mais je me rappelle pas. Nurhani, what a stupid excuse. You see? Voilà, atan. Ttqelliben yakk les excuses i wakken ad rewlen. JSK Kabyle ad yeqqar les retrouvailles. Voilà, d winna. Ad sen-nini, waqila icennu-yas yelha ssmaḥ ad neqqim d leḥbab. Ulac leḥbab, ulac. Ulac, ulac, ulac. Yiwen ma yella iḥemmel yiwet, umbeɛd truḥ, teǧǧa-t i wakken ad tezweǧ d wayeḍnin, asfi ara tebru, ur walaɣ ara nekkini d acu ara tt-yerren ar uḥbib-is amezwaru. Faṭima Meslub, azul fell-awen merra, l'équipe Radio Numidya. Tanemmirt-im a Faṭima. Mila Ɛziza tenna-d lḥif. Nurhani, no more going back, now it's too late. Voilà, ayagi ilaq ad iẓer belli ulac tuɣalin tura. Kul yiwen ad t-yawi Rebbi deg ubrid-is, kul yiwen ad isahel Rebbi fell-as. Mila Ɛziza tenna-d exact a Sonia, Nurhani exactly. Mulud Naṣer, belle histoire d'amour. D winna, aql-aɣ, tagi l'histoire-agi 30 n sna yesɛa, 31. 90. Kahina, la catastrophe, ce qui se passe encore pire 2021. D winna, tenna-d ya, c'est ce qu'il faut faire, changer tout. Ilaq ad ibeddel kullec, akkagi ur t-id-ttaf ara. Voilà, lukan d nekkini ad beddleɣ yakk anda i zedɣeɣ. Mila Ɛziza, on dirait des gamins. Teẓriḍ, surtout zzman-agi deg i nella, tella ayen umi neqqar revenge. Ttar, aṭas i iḥemmlen ad d-rren ttar. Kahina Espoir, tout à fait normal, sa femme ad terfu. C'est sûr, xaṭer tḥemmel-it tmeṭṭut-agi-nni, yerna ma yella tettwali kul 5 dqayeq ad yettazzal ad iqeṣṣer d teɛzizt-is, teɛzizt-is, yettusemma nettat zzyada. Voilà, bloc, bloc. Ilaq ad nebloki a Mila. Kahina tenna-d grave, win ur nesɛi nnif, d 10, 30 ans après, tban-d. D winna, ass amezwaru, ur yezwiǧ ara, tuga tezweǧ yid-s, truḥ tuɣ wayeḍnin, tura atan ḥeqqa ḥeqqa ɛziz. Mira Ben Brahim, oui, elle doit pas le contacter, il doit pas lui répondre. Amer d lebɣi, akkagini. Ssawel-as-d i wakken ad as-tettru, aql-i akka, aql-i akka, kečč anda d-tegriḍ. Mulud Naṣer, bloc, bloc. Aṭas n tezlatin i yellan deg uqerruy-iw, mmektaɣ-t-id ass-agi. Kahina tenna-d win i yeǧǧan lukan ad iceṭṭeb am teftilt, ur ttuɣaleɣ ara ɣur-s. Am yeɛfu Rebbi, tanemmirt. K Forever LP, pas forcément leḥmala-nni de la maturité des deux côtés. Le reste, c'est du blabla. Ticki llan wafrayen, ticki tella leḥmala, ur tettruḥ, leḥmala ur tettruẓu, ur trehhen. Lukan myeḥmalen, fkan-tt imawlan-is ad tezweǧ bessif, ad d-iniɣ belli tḥemmel-it, tḥemmel-it, tezweǧ mebla lebɣi-s. Mi tagi d nettat i iruḥen weḥd-s. Win i tt-id-ixeḍben, iruḥ iseqsa-d ɣef urgaz-agi. Dayen, netta yezweǧ, nettat tezweǧ, anda-tt leḥmala? Netta iḥemmel-itt, oui. Netta iḥemmel-itt, xaṭer texdeɛ-it, teǧǧa-t. Mačči d netta i izewǧen d amezwaru, d nettat i iruḥen. Ass-n fi d-uɣal, dayen. Ulac d acu yexdem yes. Atan yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya. I tmeṭṭut-nni meskint i d-iɣur, d acu ara texdem? Kahina Espoir tenna-d iwerra-yi-d Rebbi, uɣalen d igama. Ula d kemmini. Mulud Naṣer, oui, ḥemmlen taɛraben, surtout iberkanen. Aḥlil, ad teffer lɛib-is, ad tsatisfi iman-is. Ur ẓriɣ ara ma yella ayagi d-tenniḍ d ṣṣeḥ neɣ ala, xaṭer nekkini tidak i steqsaɣ i d-iqqaren nḥemmel iɛraben, nḥemmel iberkanen, ḥemmlen-ten xaṭer tteddun-as-d di lebɣi, ur tt-sserfuyen ara, xeddmen-as-d akkagini. Voilà, seḥbibirent fell-asent. JSK Kabyle, l'être humain est mauvais, yettḥewwis kan nnfeɛ-is. Yakk akkagi, am yergazen am tlawin, kul yiwen yettqellib nnfeɛ-is, meɛna lukan kul yiwen ad yeǧǧ nnfeɛ-is di tama, tili telha ddunit. Nurhani, she is using him just like her ex-husband used him as an excuse when he finally wanted to divorce her. S tidet, ayen akkagi d-tenniḍ d ṣṣeḥ, tameṭṭut-agi attan teɛreḍ i wakken ad tessexdem argaz-agi-ni, akken i tt-yessexdem urgaz-is ula d nettat, ass-n fi yebɣa ad s-yebru, yufa-yas-d ssebba. Atan d acu i d-tura weltma-tneɣ Nurhani. D ayagi i yellan, tebɣa-t kan, teẓriḍ, tagi imi weḥd-s i tella, nettat tebra. Netta ur yebra ara, tenna-yas arǧu meqqar ad as-d-bruɣ ula d nekk. I wagi-nni, akkagi xerṣum ad ilin bran di sin. Kahina Espoir tenna-d ur walaɣ ara amek i tḥemmleḍ win neɣ tin i k-yeǧǧan. Tanemmirt. Ala, ad tḥemmleḍ, llan aṭas i iḥemmlen wid i ten-yeǧǧan, xaṭer ǧǧan-asen-d lǧerḥ. Ǧǧan-asen-d lǧerḥ. Aṭas n yergazen i ssneɣ nekkini, rebḥen, sbedden ddunit-nsen, xaṭer ǧǧan-tent tlawin. A kemm-i-yeǧǧan am mleɣ d acu-yi. Nekk ma d-qqareɣ aṭas irgazen i ssneɣ, medden ɣilen ssneɣ-ten, ssneɣ-ten. Ala, ma d-iniɣ ssneɣ, ssneɣ. Nekk le domaine ideg i xeddmeɣ, ttissineɣ aṭas lɣaci, ttemliliɣ-d aṭas n medden di ddunit-iw, yettusemma akken i ten-ssneɣ, mačči akken nniḍen. Mila Ɛziza, wehmeɣ wid ur nesɛi ara leḥsab, ni personnalité, ni principe. Llan aṭas akkagi, ticki yejreḥ yiwen, am akken d-nniɣ seg llinna. Si mkul lǧiha ttewteɣ, ayen ufiɣ ad wteɣ yes. Win ufiɣ deg ubrid-iw, ad gluɣ yes. Nurhani, exactly. Lewnis Ayt Sɛada, azul, azul a Lewnis, lɛeslama-k. Rabeḥ Ḥennu, hi, hello, how are you? Lewnis Michli depuis la France. Azul a Lewnis, lɛeslama-k, srid si Fransa. Ka Forever LP, yezmer d ṣṣeḥ tḥemmel-it, wissen, win i iḥemmlen ur yettḍurr ara, akka i d-neqqar. Lukan d lwaldin akka i bɣan lwaldin akked lmektub, fraqen wulawen ɣ sin wwin ddnub, yuɛar lḥayat seddaw tmedlin, yesɛaf tarararana. Ad awiɣ Ḥasan Ɛebbasi d Newwara, ad awen-d-kemmlen taḥkayt. Lukan i sen-teḍra akkagi, ad d-iniɣ ḥemmel-it. Bṣaḥ nettat i s-yennan bye, bye, bye. Ufiɣ-d xir-ik. Kahina tenna tu es espoir, tu es espoir. Kahina Espoir tenna tu es adorable, j'adore tes conseils. Tanemmirt-im a taɛzizt ula d kemm. Lewnis n Ayt Sɛada yenna-d c'est vrai. Alors, Kahina Espoir tenna-d elle est venue te détruire. Wellah ar akkagi, yezmer lḥal d ayagi tettnadi. JSK Kabyle, lukan i tḥemmel attan tezweǧ zik yid-s. Tanemmirt a JSK, akkagi, lukan i tḥemmel tili ur tettruḥ ara ad tezweǧ d wayeḍ-nni. Kahina te détruire, fehmeɣ-kem. Alors, Lewnis n Ayt Sɛada, un bon conseil, ma sœur, tanemmirt a gma. Mila Aziza, pour avoir la paix et même pour sa femme, elle mérite d'être heureuse. D ṣṣeḥ, ula d tameṭṭut-is ur tuklal ara ad s-yeḍru wayen akkagi i s-yeḍran. Aql-i ttwaliɣ dagi xaṭer les messages atan ad keččmen. Pour avoir la paix, wagi ɣriɣ-t-id. Ḥuriya Tilelli, tu as raison, Sonia, bien dit, tanemmirt-im. Ula d kemmini a taɛzizt, ṣaḥḥit ɣef wayen i d-turiḍ. Rabeḥ Ḥennu, il faut prendre en compte ce que t'a dit Sonia. Elle t'a tout dit. Amek, qu'est-ce qu'elle m'a tout dit? D acu i d-tenna? Sfehmi-yi-d, ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Lewnis, en kabyle, c'est mieux. D acu en kabyle? Faṭima Meslouf, c'est très bien dit, Sonia. Tanemmirt. Mulud, atan ad tebɣu tḥemmel. Akka, win i iḥemmlen, tawi tḥemmelt. Akka i s-neqqar i widak i yettwaxedɛen. Ad yeqqar, teǧǧa-yi bṣaḥ ḥemmleɣ-k. Ak tawi tḥemmelt, ihi. Win i iɛecqen deg uẓru ad t-ibibb. Akka. Kahina, bravo, اللي راح ولا وش من البنا خلا. Wellah ar akka. Zahir Abdat, azul, azul fell-ak a gma, lɛeslama-inek. Dudu Tigziri, azul de Michli, azul a Dudu, lɛeslama. Ay aṣḥab Michli en force, ḥwaǧeɣ-ken ussan-agi. Nasira Cellat, azul, azul a Nasira, yelha kan, azul fell-am. Uvivara nek, uvivara nek. Acuɣer uvivara kemm? Dora Mima, azul a Sonia, tura kan i d-kecmeɣ, lɛeslama Dora, lɛeslama-inem. Nurhani, good advice a Sonia, this man needs to wake up and let her go. Akkagi, ilaq ad truḥ, ad iɣleq tawwurt, ad tt-yekkes, ad tt-yessufeɣ syagini, ad tt-yessufeɣ, ilaq ad tt-yessufeɣ seg wul-is qbel. Hatan, i wakken ad yeḥlu, xaṭer mačči d ayen isehlen. JSK, vive Dehduh Kabyle. D winna yuṣen ansi d-yeffeɣ ussan-agi dɣa winna. Acḥal iseggasen i d-nhedder akkagi nekni? Tettum, 2018. 2018 neɣ 2017? 2018 waqila. 2018 i d-ketben. Neɣ 2019, wellah ma cfiɣ. Melmi d-yekteb, isem-is Karim Boulkɛibat, tessnem Karim Boulkɛibat? Tecfam asmi d-yura belli Radio Numidia tjemmeɛ idrimen i lḥaraka ṣṣuhyuniya, le MAK? Tecfam neɣ ala? Ben, aql-aɣ 2021, tɛawed teffeɣ-d la chanson-nni. Fkan-iyi-d nekkini tiɣrit syagi tiyita i wakken ay sseɣlin, ad ruḥen ad xedmen ccɣel-nsen anda nniḍen. Tura sɣamen-as-d i lMAK. Drifa Zoran, j'aime bien tes conseils. Idir, il faut absolument que tu suis les conseils n Sonia. Tanemmirt-im a weltma, ssarameɣ ad yexdem akken i s-nniɣ, u nniɣ-as nekkini, nniɣ-as ur tesɛiḍ d acu tzemreḍ ad txedmeḍ, ḥaca tameṭṭut-ik d warraw-ik. Tagini i d-yuɣalen, tusa-d i wakken ad k-terwi. D aya. Tafat HM, azul fell-am a taɛzizt, azul, lɛeslama-m, xaṭer tameṭṭut-agi-nni, lukan i tḥemmel, tini-as i s-yenna ur sɛiɣ ara idrimen, ur sɛiɣ ara ixeddim, ur sɛiɣ ara ttawil, ad truḥ ad tezzenz lqecc-is, wa s-tini, ax, ur sɛiɣ ara s wacu ad m-d-aɣeɣ taxatemt, ax, yella yiwen, tagi ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Yella yiwen yezweǧ lakk d yiwet, yewwi-yas la parure. Xaṭer lɣaci, ma ulac la parure, ulac zzwaǧ. Iruḥ, yewwi-d la parure, yuɣ-as-d la parure. Twalam les parures-nni n ddheb irkelli. Sɛeddan-tt-id di ṭṭbaq, seknen-tt-id, telsa-tt, tuɣal tettlusu-tt ar tmeɣriwin, tettlusu-tt partout. Ass-n fi yehlek wergaz-is, yeɣli, dayen ur ixeddem ara. Ḥwaǧen idrimen, truḥ tewwi la parure-nni ad tezzenz, imi tewweḍ ɣer ubijoutier, yenna-yas falso. Fake. La parure-nni ur tṣeḥḥa ara, mačči n ddheb. Tusa-d ar wergaz-is, yehlek, au lieu ad teǧǧ tranquille, ad tettnaɣ amek tewwiḍ-iyi-d la parure falso, mačči n ddheb, acu ad d-inin medden? Acu ad d-inin medden? 20 iseggasen neɣ acḥal kemmini tettlusuḍ-tt, yella win kem-yewwin ar ubijoutier iɛayren-tt-id i wakken ad iẓer ma d ddheb neɣ ala? Ulac. Acabcaq neɣ d ddheb, ulac win i ifaqen belli la parure-nni mačči n ṣṣeḥ. Beṣṣeḥ meskint imi truḥ ad tt-tezzenz i wakken ad tɛiwen argaz-is, ad d-tawi idrimen ad terfed axxam-is, tufa belli ikellex-as. Tura d acu i s-ikellex? Lukan i s-yenna s amezwaru, ax la parure beṣṣeḥ mačči n ṣṣeḥ, tili ur tettaɣ ara. Akka? Ur neẓri ara, ur neẓri ara, nezmer ad nekcem ar lmux n medden, ad nẓer amek i ttxemmimen. Tafat HM, azul fell-am a taɛzizt, azul, lɛeslama. Dida, Dida, azul a Sonia, azul a Dida. Nadi, Nadi, azul a Sonia, azul a Nadi. Lounis, ma sœur Sonia te parle sur moi, y a que moi ici, Lounis. Eh, d keččini, Lounis n Ayt Sɛada, nniɣ-ak-d coucou, azul. Yelha kan, j'adore tes boucles. Tanemmirt, yelha kan. Linda Ben Mecdal, re azul, lɛeslama Linda, lɛeslama-m, ssarameɣ les recettes i d-tefkiḍ ass-agi ruḥen sewwen-tent-id, ad d-fken ṛṛay-nsent. Ḥum Saɛd, qqaren zzwaǧ n yiwwas, ttxemmim-is aseggas. D ṣṣeḥ, s tidet, acuɣer i ttxemmimen medden aseggas? Axaṭer ur ẓrin ara mi ara ifak wass-nni n zzwaǧ d acu ara d-yeḍrun azekka-nni. Yelha kan, oui, c'est vrai, vous avez raison. Tanemmirt. Taseɛdit Arkam, azul a Sonia, azul a Taseɛdit, yelha kan, mi tura ulac laman, yeṣɛeb ma ulac leɛqed. Yeṣɛeb ma ulac leɛqed. Teẓriḍ ɣef acu d-nettmeslay nekni? Ala, nekk nniɣ-d, zewǧet, ur teddut ara, ur tetteddu ara tislit. Ur ttruḥ ara s axxam n urgaz-is. Ulac les klaxons, ulac limousine, ulac iḍebbalen. Win izedɣen di Marikan, yebɣa ad d-yawi tameṭṭut si tmurt, ur ixeddem ara leɛqed. Ad iruḥ ad ixdem lfatiḥa, neɣ ad ixdem les fiançailles, stop. Mi tfuk tmeɣra, nettat ad truḥ ad tsenser deg Rebbi n yemma-s, netta ad iruḥ ad yenser yemma-s. Mi d-yusa ar Marikan, ixdem-as adossier, ad d-yawi les photos, ad d-yawi yakk les reçus i d-yuɣ, les cadeaux, ad s-yexdem, bon, ur d-qqareɣ ara acu ilaqen yakk i la procédure, ilaq ad yi-d-tessiwlem, ad yi-d-tarum, i nekkini Sonia l'escroc, i wakken ad wen-d-xedmeɣ les dossiers. Donc, mi d-yuɣal ar Marikan, ad s-yexdem le dossier, mbeɛd fkan-as-d lviza di l'ambassade, ass-nni ad iruḥ ad yeɛqed, ad yekcem, ad yeffeɣ, ad yexdem ayen i s-yehwan. Bṣaḥ tura, justement, du moment que ulac laman, ulac leɛqed. Ur zewweǧeɣ ara nekkini ṣṣbeḥ i wakken ad bruɣ tameddit, axaṭer monsieur yennuɣ-iyi di tilifun. Umbeɛd, ad sɛuɣ livret de famille, neɣ extrait de naissance, neɣ je ne sais quoi, surtout le S12. S12, kullec ketben-t-id fell-as. Acuɣer ara cemteɣ lekwaɣeḍ-iw nekkini, ur zwiǧeɣ ara ay d-yaru muṭallaqa? Ulac leɛqed, aɣet awal-iw ad trebḥem. Lewnis n Ayt Sɛada, moi j'ai trouvé une femme kabyle ici. Elle m'a dit avec le Fatiha, j'ai refusé. Ad k-d-iniɣ, la femme kabyle-agi-nni i d-tufiḍ, tenna-yak-d s Lfatiḥa, ma yella ur tesɛiḍ ara lekwaɣeḍ, tugad, d lekwaɣeḍ-is i tettqellibeḍ, tenna-yak-d ma tḥemmleḍ-iyi ad nezweǧ s Lfatiḥa. Tella yiwet ssebba nniḍen acuɣer tameṭṭut tezweǧ s Lfatiḥa. Ma yella tesɛa la pension, urgaz-is yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, neɣ l'allocation n warraw-is fkan-asen, Fransa tettak-as idrimen, lukan ad tezweǧ s lekwaɣeḍ, ad as-iruḥ yakk ayen i s-tettak Fransa. Tura ma tebɣiḍ ad tezweǧ yid-k s lekwaɣeḍ, ilaq lkunt bancaire-inek ad yili yeččur, ilaq ad keččini ad tiliḍ tesɛiḍ lekwaɣeḍ. Aṭas i yettagaden, acuɣer? Xaṭer teḍra mačči yiwet, mačči snat. Yella yiwen yumayna, yufa-d yiwet di Fransa i d-yeqqar, tagi d taǧǧalt, tesɛa dderya, ay d-yeqqar a Sonia, nekk bɣiɣ lekwaɣeḍ, nettat ad d-teqqar Lfatiḥa kan. Lukan i tesɛiḍ lekwaɣeḍ n Fransa, tesɛiḍ ixeddim, tesɛiḍ l'euro, ad s-tiniḍ ad nezweǧ s lekwaɣeḍ, ad k-tini anɛam. Lɛeslama u merḥba. Ayɣer? Xaṭer teẓra-k ad tuɣaleḍ d keččini ara yuɣalen d ababat n warraw-is, d kečč ara iɛeggcen arraw-nni-ines. Ma yella ad tezweǧ yid-k, arraw-is ur ten-teḥsibeḍ ara, ur ten-tettɛeggiceḍ ara, u yerna ayen i sen-d-tetteddiq Fransa ad as-tekksen ɣef lǧal-ik, acu ara d-terbeḥ ɣur-k, d acu ara texdem yes-k? Nekkini, je suis direct, nekk qqareɣ-d ayen yellan. D'ailleurs, c'est pour ça i kerhen medden, xaṭer qqareɣ-d kullec, ula d ayen ur ilaq ara d-iniɣ, qqareɣ-t-id. Daymi i tugi teqcict-agi-nni s Lfatiḥa, tenna-k-d ad zewǧeɣ kan s Lfatiḥa, axaṭer tugad ad s-iruḥ wayen i tesɛa. Rabeḥ Ḥennu, azul a Sonia, il faut ouvrir un bureau social pour aider les Kabyles, vous avez un grand talent. Teẓriḍ a Dda Rabeḥ, ça fait des années que je fais ça. Wallahi lɛaḍim. Wallah, syagi alamma d din. Ad teẓreḍ cḥal medden ɛawneɣ, ad twehmeḍ, ad tweḥdeḍ Rebbi. Baṭel, frak ur yi-t-id-fkin ara. Wallah, ar des fois, nekk i yettxelliṣen si lǧib-iw, i wakken ad ten-ɛiwneɣ. Bac akken, en 2021, ad k-d-inin Sonia tettaker Leqbayel, Sonia escroc, Sonia arnaqueuse. D'accord? Lbiru-agi fi d-ttmeslayeḍ sɛiɣ-t. D ayen i xeddmeɣ depuis des années. Des années. Segmi lliɣ di Lezzayer, mačči almi d-wwḍeɣ ɣer Marikan. Ass-agi, uɣaleɣ escroc ɣef ccib-iw, atah. Ula d acebbub-iw ǧǧiɣ-t akkagi wakken ad twalim. Lina Rachel, azul fell-am, weltma Sonia, akka i gan akk tura. Xas ur yektib ara Rebbi ad ilin lwaḥid, mais toujours tilifun akked Facebook mazal-iten ad tteffɣen lwaḥid. Xas zewǧen tura, yewweḍ-d lweqt anda kan ur teɛqil Faḍma argaz-is. Wellah akkagi, Facebook-agi a Lina yexdem axeṣṣar, aṭas n twaculin i yerwi, ad yesɛu tameṭṭut deg uxxam, ad yesɛu taḥbibt di Facebook. Lewnis n Ayt Sɛada, il m'a dit, si tu acceptes pas la Fatiha, non. Parce que tesɛiḍ ara lekwaɣeḍ, ini-yi-d ma tesɛiḍ lekwaɣeḍ. Beɣdad Ǧwani, azul a tabaḥant, azul a Beɣdad, lɛeslama-inek. Lewnis yenna-d, et moi, tu m'as pas dit azul. Si, nniɣ-ak-d azul, si ṣṣbeḥ, si sgellin. Mi d-tenniḍ nekkini, Lewnis si Micli, si Fransa. Madac Farid, azul fell-am a Sonia, azul a Farid, lɛeslama-k. Dida, Dida, azul a Sonia, azul, lɛeslama-m. Dida, Kahina Espoir, ulac leḥbab, c'est pas les feux de l'amour. Umm Banati, c'est vrai. D acu c'est vrai? Yelha kan, oui, je kiffe revenge. Twalam, c'est ça. C'est une revanche i tebɣa. Zahir Abdat, azul, azul, ɛeslama. Fati Bilka, azul, chère cousine. Ncedha-kem, ad kem-icedhi lxir a Fati. Lɛeslama, ma li ruḥ yakk les groupes, les pages n Micli, ini-as Sonia mačči dollar, Sonia mačči escroc. Mouloud Nasser, ça m'arrive presque comme ça, ça m'est arrivé presque comme ça, mais mazal ur d-tebra ara, ad tt-ihenni Rebbi d wergaz-is, tant pis. Amek, d acu k-yeḍran a Nasser, a Mouloud? Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu, tezweǧ tura-yak-d, neɣ tebɣa ad d-tuɣal ɣur-k, neɣ amek? Yemma Ǧuhra, azul, azul, ɛeslama yemma Ǧuhra. Linda Bemjdal, zwaǧ n les affaires, comme il a chanté Slimane Chabi. Wellah ar akken-nni. Daymi s-neqqareɣ nekkini, ur zewǧet ara. Fiancit, xedmet les photos, txedmem le dossier. Mi ifuk le dossier, tewwim-d lviza, tewwḍem-d ar dagi ar Marikan, zewǧet, ṣṣeḥḥa d lehna, ad wen-xedmeɣ DJ, ata matériel-iw, atan ad tettwalim. Voilà. Xeddmeɣ, nekk i ixeddmen DJ i wid i izewǧen di Marikan. Ma yella ur yektib ara lmektub, qqim ad teqqimeḍ deg uxxam-im, am d-iceggeɛ Rebbi lmektub-im. Lounis, je cherche une vraie femme kabyle ici en France. J'ai pas trouvé, ma sœur. J'ai raison ce que je dis moi la dernière fois. Ini-yi-d, tesɛiḍ lekwaɣeḍ neɣ ur tesɛiḍ ara? Yella lferq, ma yella tesɛiḍ lekwaɣeḍ n Fransa, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, neɣ ur tesɛiḍ ara lekwaɣeḍ, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ. Llant teqcicin di Fransa, llant tlawin, meɛna ttagadent. Linda Bemjdal, Aɛraben jamais, mais iberkanen ur xeddɛen ara. Akkagi, nekkini nniɣ-d acu d-teqqarem, imi d-ttɛawadeɣ, parce que les noirs, ils sont... A Rabaḥ, akken uẓamen medden. Mohamed, je parle de l'histoire de Idir. La faute a été commise dès le début par cette femme. Il fallait qu'elle accepte sa nouvelle situation parce que c'est elle qui a quitté son amour. Tanemmirt-im a Zahia. D ayagi i d-qqareɣ ula d nekkini, ur ilaq ara, lukan i tḥemmel tili teqqim yid-s. Mačči alma tebra-d ad d-tuɣal. Ad yeqqar Lounis jusqu'à maintenant. Ncallah ad d-tafeḍ tin yebɣa wul-ik. Je suis d'accord avec Kahina Espoir, ce n'est pas de l'amour en réalité, car on a tendance à courir derrière celui qui nous lâche. Aqjun iḥemmel win t-ixenqen. C'est l'être humain qui est fait ainsi. Tanemmirt-im a K Forever LP. Tenna-d mačči d leḥmala, d tiɛuggent. Akkagi, d winna. Lounis, normal, je t'aime, ma sœur Sonia. Tanemmirt-ik a gma. Kahina, quand on aime, on fait pas de mal. Tanemmirt. Zola Marie, je suis en retard. Lɛeslama-m a Zola, aṭas ayagi lexbar-im ur kem-walaɣ ara dagi, ssarameɣ d lxir i kem-iṭṭfen. Ḥu Muḥend, win i k-ibeddlen s ibawen, beddel-it s iqecren-is. Tanemmirt-ik a Dda Lḥusin. Yelha kan ad tḥemmel tḥemmalt taggara n lexrif, ma yeqbel netta ad t-yexdeɛ tameṭṭut-is. D winna, d winna akken i d-nenna. JSK Kabyle, leḥmala, ça disparaît de plus en plus. Ur tettɛeṭṭil ara ad tdispari ma tkemmel akka. Tdispari cḥal ayagi, nekk ɣileɣ truḥ. Anita Espoir, azul a taɛzizt, azul, merḥba ula d kemmini, ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Lounis, je regrette pas ce que j'ai dit la dernière fois. Kul wa yeɛǧeb-it ṛṛay-is. Dida At Mouchen, j'adore tes conseils. Bisous ma chérie. Tanemmirt-im a Dida, lɛeslama-m. Lounis, vive Michelet, je suis là. Lɛeslama-k ihi. Ilaq ad truḥeḍ ɣer lgrup n Ɛzazga i d-yeɣlin fell-i, ad sen-tiniḍ tagi d yelli-s n tmurt-iw. Yuba, Yuba, tanemmirt ɣef wayen i d-tettawiḍ, tanemmirt a Yuba, lɛeslama-k. Yelha kan, oui, je me rappelle, Mouloud Nasser, mi menna s teqbaylit, ɛla xir, ɣef le proverbe arabe, li raḥu, ah, d'accord, ok, d ṣṣeḥ, win i iruḥen yuɣal, d acu d tiẓeṭ i d-yeǧǧa, ata, s teqbaylit. D aɛraben i t-id-yeqqaren wagi-nni, nutni i t-id-yeǧǧan daymi. Lounis as-yeqqar, merci, mon frère. Fatih Bilka, vive Michelet, taddart-iw At Mangellat. Nettsellim yakk ɣef At Tewrirt At Mangellat akken llan. Linda Aqbayli, très bon conseil. Tanemmirt Lounis. Moi, j'ai parlé sur le proverbe arabe. Je lui ai dit, c'est mieux en kabyle. Ok, tanemmirt. Linda Ben Mecdal, d ṣṣeḥ, tout ce que tu dis. Tanemmirt-im, yelha kan, oui, c'est vrai, vous avez raison, Madame Sonia. Tanemmirt-im ula d kemmini. Lewnis n At Sɛada yenna-d nekkini n Teẓrut At Bu Yusef. Azul i At Bu Yusef akken ma llan. Dalila Dali, azul a Sonia. Ṣaḥa Remḍan-im, Remḍan aseɛdi ula d kemmini. Anita Espoir, awal-im d tament, tanemmirt a taɛzizt, ṣaḥḥit. Zola Marie, c'est des matérialistes. D ayen i yerwin Tayri almi truḥ. Nadi Nadia, azul a Sonia, azul a Nadia, lɛeslama-inem. Lounis, merci beaucoup, tanemmirt-ik. Awal s lqis, azul a Sonia. Tilawin tura ɛebdent cci, d winna, d lmatériel i tt-yerwin. Massi n At Jennad, azul fell-awen dagi. Salut, azul a Massi, amek tettiliḍ? Ssarameɣ ur k-yuɣ wara kečč d twacult-ik. Yuba, Yuba, azul a Sonia, azul a Yuba, lɛeslama. Midi maɣ, meyyez uqbel ad neggez. Akkagi, lukan i tmeyyez di tazwara, tili ur d-ttaf ara iman-is dagi di taggara. Linda Ben Mecdal, oh là là, am yeɛfu Rebbi, tanemmirt. Lounis, moi je vais marier dans l'église ici en France, ncallah. Bṣeḥ mazal ur d-terriḍ ara avec les traditions kabyles. Tesɛiḍ lekwaɣeḍ neɣ sans papier? Wagi d asteqsi ay bɣiɣ. Ay d-tefkeḍ tiririt fell-as. Yelha kan. Ah, ok, j'ai pas compris l'histoire. C'est un cas particulier, car les Américains, j'ai, g Marikan, car g Marikan. Oui, c'est vrai, am yeɛfu Rebbi, j'ai cru g tmurt kan. Ah, la! Di tmurt kan, ad yezweǧ, ad yeɛqed, umbeɛd, ma yezweǧ kan s lfatiḥa, ad t-yawi, ad s-yexdem ayen i s-yehwan, umbeɛd ad s-yini mačči d nekkini, winna ha. Nekkni nhedder-d ɣef wigi i izedɣen di Marikan. Ad zewǧen, ad xedmen lekwaɣeḍ, netta ur tt-yessin, ur tt-tessin. Umbeɛd ad s-yebru, mazal teddi. Linda, oui, ulac agram n laman pour l'étranger. Pseudo. Azul fell-am. A Dda Ḥmed. Ok. Azul. Azul a Pseudo. Il sait, moi, je suis chrétien et j'ai fait l'asile politique. Lounis nettɛedda. Ok, l'asile politique, tesɛiḍ lekwaɣeḍ. Tagi tebɣa ad tezweǧ s lfatiḥa, axaṭer, am akken i k-d-nniɣ, seg llinna tesɛa Fransa tettɛawan-itt, tugad ad s-ruḥen yedrimen i s-ttaken di Fransa. Daymi tugi ad tezweǧ s lekwaɣeḍ. Lounis, yenna-d oui, une autre, elle m'a dit, donne-moi l'argent. D'accord. Tayeḍ-nni tenna-yi-d efk-iyi-d idrimen akken ad zewǧeɣ yid-k. Ayagi qqaren-as medden mariage blanc, mariage gris neɣ mariage akka. Normalement, tilawin-agi i d-yessuturen idrimen i wakken ad zewǧent, ilaq ad tent-tessinyalim i la police. Tella yiwet tezweǧ akked yiwen, meskin iɣaḍ-iyi, lukan ad d-afeɣ anwa-t, d nekk ad t-iɛiwnen. Truḥ tezweǧ d yiwen, ad s-texdem lekwaɣeḍ n Fransa. Umbeɛd imi d-yewweḍ ɣer Fransa, tesḥerc-d yelli-s fell-as, tenna-yas ruḥ siwel i la police, in-asen belli k-yetɛedda fell-i. Idrimen-is tewwi-yas-ten, tečča-ten. Argaz meskin iruḥ ɣer lḥebs, lekwaɣeḍ ulac, kullec ulac. Tilawin am tigi fkiɣ-as-t tifist, fkiɣ-as-t lberd, fkiɣ-as-t lehlak ur nḥellu. Win yessnen tameṭṭut akkagi txeddem lecɣal-agi, ad tt-yessinyali la police. Voilà. Kečč ur tesɛiḍ ara lekwaɣeḍ, mekken-itt i win yesɛan lekwaɣeḍ, ad yessiwel, ad yawi jeddi-s di lḥebs. Lounis ad yeqqar une autre, elle a demandé l'argent, voilà. Anita Espoir, ini-d lḥeqq, ad tefkeḍ lḥeqq. Tanemmirt-inem, yelha kan, sincèrement, je te respecte et j'aime tes conseils, j'aimerais vraiment te voir face à face. Ben, lɛeslama-m, aql-i dagi di Marikan, melmi m-yehwa aql-i dagi. Anṣuf yes-m, JSK Kabyle, ulac wi kem-ikerhen a Sonia, ala yir lɛibad comme certaines. Tanemmirt-ik a JSK Kabyle, nekkini aql-i ha, tteffɣeɣ-d ɛeryan. Nekk tteffɣeɣ-d, nekk ticki d-ffɣeɣ ɛeryan, ttwalim-iyi-d. Ur tteffreɣ ara iman-iw, atan uqadum-iw, hata udem-iw, aql-i nekkini akka gigi, ur tteffreɣ ara acemmek. Ayen d-nniɣ ccah, ayen xedmeɣ bniɣ fell-as. Anita Espoir, ccah yehwa-yam, tanemmirt-inem, c'est sûr yehwa-yi. Ḥasra. Dora Mima, am yeɛfu Rebbi a Sonia, d ayen yellan i d-teqqareḍ, toujours tanemmirt-im. Azul a Dora i tikkelt nniḍen, tanemmirt ula d kemmini. Linda Ben Mecdal, Sonia comme Ṣaleḥ DJ. Anwa Ṣaleḥ DJ-agi? Ṣaleḥ DJ. Win akk wasmi yuɣal ixeddem les lives, yettu-yaɣ, yuɣal ur d-ikeččem ara yakk ar da. Lui aussi, il accuse comme escroc. Yehlek seg imeslayen ur nesɛi lmeɛna, d ayen i ixeddem Ḥemmu i ilemmu. Teẓriḍ, am Ṣaleḥ DJ, am yakk widak i ixeddmen, DJ Ṣaleḥ isem-is. Am netta, am yakk win i ixeddmen live. Bdan xeddmen les lives asmi d-yennulfa tilifun, s lkamira, s live, ok? Yakk, uqbel ad ilin akka, llan ttabaɛen-d les lives n Sonia, d les vidéos n Sonia, tidwilin n Sonia zik-nni. Akk. Asmi d-qqaren medden Sonia escroc, llan ttaḍsan fell-i, qqaren-iyi-d y a pas de fumée sans feu. Ok? Asmi d-tezzi nnuba-nsen, uɣalen ula d nutni. Acḥal tikkal i yi-ttceggiɛen di Messenger medden les messages, wakken ad ruḥeɣ ad dafɛeɣ fell-asen. Nniɣ-asen ala, kul yiwen tacacit-is ɣef uqerruy-is. Xaṭer asmi d-bdan yis-i nekkini, ur d-ufiɣ ula yiwen ar tama-w. Atan tura akkagi anda kan nella, ḥaca tilawin. Le groupe soutien neɣ solidarité i d-kriyin imdukal-nneɣ, ur d-qqareɣ ara anwa t-id-ikriyin. Acḥal yergazen i yellan daxel? Sin. Sin yergazen. Lbaqi yakk d tilawin. Bṣaḥ nutni d irgazen, mi ten-wten neɣ mi ten-regmen, ad d-asen ar Sonia. Sonia, ruḥ xdem-d live. Ur xeddmeɣ live i yiwen. I yiwen. Mi walaɣ txedmem-d les lives, thedrem-d fell-i belli mačči escroc, ass-nni ad dafɛeɣ. Ma tura, kul yiwen idafeɛ ɣef iman-is. Nekk aql-i dagi wakken ad hedreɣ ɣef Sonia Ayt Ḥmed, mačči ɣef wiyaḍ. Fayza, Fayza, azul fell-am a taɛzizt. Ma d widak i d-yeqqaren les cagnottes, mmuten medden ur sen-xdimeɣ ara les cagnottes, mmuten medden, ur ẓriɣ ara, xedmeɣ-d les cagnottes ččiɣ-ten. Ad sen-iniɣ widak-nni yemmuten d'abord, ncallah ad wen-d-siwlen, ad ken-awin yiwen yiwen. Tis snat, ruḥ ssaki-ten-id, sekret-id ad wen-d-inin ma yella ɛawneɣ-ten neɣ ala. Voilà. Fayza, Fayza, azul fell-am a taɛzizt, azul a Fayza, lɛeslama. Joie bonheur, azul a Sonia. Wallah, ça fait plaisir de te voir. Ṣaḥḥit, lɛeslama-inem ula d kemmini a taɛzizt. Remdan Soudad, azul a Sonia, azul, lɛeslama-inek a Remdan. Ḥquriyal, اللهم إني صائم. صيامك في الجنة، واش راك دير هنا؟ Saɛid Atmawi, azul si Riverview, azul, lɛeslama Saɛid, amek tettiliḍ a gma? I'm back in Ohio. Bṣaḥ mačči aṭas, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad uɣaleɣ, xaṭer Ohio mačči inu. Uɣaleɣ-d ssmana, aql-i cufeɣ qrib ad ṭṭerḍqeɣ. Taseɛdit Arkam, bravo Sonia, tu es toujours correcte. J'adore tes émissions, sont superbes. Bonne continuation, Dieu te garde pour toujours, ncallah, bravo à toi. Tanemmirt-im s teɣzi leɛmer-im, ula d kemmini, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ taqsiṭ n les faux diplômes-agi fi d-heddren, ulac faux diplôme di Marikan. Ulac les faux diplômes. Dagi tesɛiḍ 60 sna, 70 sna, 100 sna, ad tkecmeḍ ad teɣreḍ. Kul yiwen yeqqar ɛla ḥsab les moyens-ines. Kul yiwen yettruḥu ar tseddawit i d as-yehwan. Tura s ara yi-txellṣem kunwi le diplôme di Harvard, ad ruḥeɣ ad ɣreɣ di Harvard. Tasaɛet-agi-nni qqareɣ anda i zemreɣ ad xellṣeɣ, u ttaɣeɣ-d les cours ɛla ḥsab taxriṭ-iw. Stop et ferme. Feṭṭa tacennayt yelli-s idurar. Lɛeslama-inem a Feṭṭa, azul fell-am. Ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Linda Ben Mecdal, Sonia taɣzalt n Marikan n Micli. Tanemmirt-im, s teɣzi leɛmer-inem. Sonia, Sonia kan, ur lliɣ tin nniḍen. Zola Marie d lxir, merci beaucoup. Tanemmirt, ssarameɣ ula d kemmini ttɛeṭṭileḍ ad tefkeḍ les recettes. Qrib ad ifak Remḍan. Fahem Aǧawud, azul a Sonia, ça va bien? Ɛeslama Zakiya, amek tettiliḍ? Voilà, akken ad teẓreḍ belli ur kem-ttuɣ ara. Xas ulamma aṭas ayagi ulac-ikem, meɛna ẓriɣ d kemmini. Ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Awal s lqis, tfuh, ataya, wwan ibawen. Wellah ar akkenni, akkagi xeddmen, justement. Asmi ara kfun ibawen, ad uɣal ar taya. Kahina Espoir, win yebɣan ad yerbeḥ, yetbeɛ Sonia sans regret. Tanemmirt tameqqrant ɣef tnagit-agi-nni. Aql-aɣ acḥal iseggasen ayagi, 31 iseggasen i xeddmeɣ ayen akkagi i xeddmeɣ tura, bṣaḥ Allah ɣaleb. Je préfère zik-nni mi llant les piles, mi nettazzal nxeddem la chaîne i wakken ad naɣ les batteries, wala tura zzman n Facebook yeɣli, yenɣa-yaɣ. Win i d-yesnulfan Facebook, nniɣ-d, yeɣleḍ. Mi t-id-yefki Leqbayel, ur t-sxedmen ara deg wayen yelhan, sxedmen-t di txidas, tkerkas d wayen n dir. Dida Dida, azul a Sonia de Michelet, azul, ɛeslama ṣḥab Michelet, yakk akken ma tellam anṣuf yes-wen. Normalement, ṣḥab Michelet ad partajin les lives-inu. Ad partajin acu xeddmeɣ. Parce que nekk d tamicliwt, ṣḥab Iɛeẓẓugen ɣlin-d fell-am lbeq. Ulac d acu yeǧǧan. Semḥet-iyi ma llan ṣḥab Ɛẓazga dagini, mais Allah ɣaleb, tella une page di Facebook isem-is Ɛẓazga. Ulac d acu d-teǧǧa deg-i. Donc, ma llant les pages n Michelet, ad ken-yehdu Rebbi, sɛut nnif, Aql-i d yelli-s n tmurt-nwen. Kalamat, zzwaǧ si nniya, d ṣṣeḥ, d nniya, ma ulac nniya, ulac d acu ara iɛeddin. Dida At Mucen, c'est la jalousie, nous on t'adore. Seɣzi leɛmer-im a Dida, ṣaḥḥit, seɣzi leɛmer-inem. Alors, anwa nniḍen i d-yuran? Belli Mul, azul a Sonia, qqaren tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. S tidet, a gma, axaṭer tameṭṭut i d lsas n uxxam, argaz d ajgal-mmas, daymi i d-neqqar i tlawin, ilaq ad ilint ṣfant, sɛant nniya. Ma d agella ḥemmlent irgazen, irgazen-nni ur sɛin ara, ur sɛin ara ass-agi, azekka ad sɛun. Rebbi yettjerrib. Cḥal n yiwen ur nesɛi ara idrimen, ur yesɛi ara ssɛaya, iḥemmel tameṭṭut-is. Cḥal n win yesɛan idrimen, tameṭṭut-nni-ines yerra-tt d taxemmast, yerra-tt d taɣawsa, yuɣ-itt, ixeddem deg-s ayen i s-yehwan. Ihi, tameṭṭut i iḥerzen, d tin i yettɛawanen argaz-is, d tin ara yeqqimen d wergaz di tegnit n ddiq, i wakken ad terbeḥ. Izmer lḥal, ayen akkagi texdem i uḥbib-agi-ines amezwaru, i s-yexdem Rebbi di zzwaǧ-is, daymi tebra. Linda, zzwaǧ n les affaires, oui, wagi nenna-t-id seg Linda, tenna-d tu as raison, tanemmirt. Kalamat, tenna-d les femmes détruites avec l'argent. D idrimen i yessefsaden, i yessexṣaren. Lukan lhin yidrimen, tili d nutni d imezwura ar uzekka. Ulac win ara yemmten ad ten-id-yeǧǧ deffir-s. Kayen Espoir, lhem d wi tilawin am tigi, ulac akk laman di zzwaǧ n l'étranger. Yella u yella. Ilaq ad teẓreḍ ɣef wanwa ad d-teɣliḍ. Nafeṭ, azul fell-am i tikkelt nniḍen, lɛeslama-m. Wiza Meddur, azul a Sonia, i tcebḥeḍ s teksiwt. Tanemmirt-im, seɣzi leɛmer-im. Ur d-ufiɣ ara d acu ara lseɣ. Lqecc-iw ur yi-d-ṣbiḥen ara, aql-i qrib ad ṭṭerḍqeɣ, voilà, l'hippopotame. Lidya Lḥaǧ, azul, azul, lɛeslama-inem. Ur ttbeggiseɣ ara, xaṭer ula d aggus ur yi-d-iṣbiḥ ara. Joie Bonheur, vraiment, tu es adorable a Sonia. Tanemmirt-im a Joie Bonheur, ad kem-iɛuzz Rebbi. Awal s lqis, nfassen d ayen xedmen i ssexdamen. Ncallah ad mlilen d lfeɛl-nsen. Tanemmirt. Cerfa Anǧila, azul fell-am. Azul, lɛeslama-inem a Nna Ḥǧila, amek tettiliḍ, ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Ḥakim Ḥlic, azul a Sonia. Ɛeslama Ḥakim, amek tettiliḍ ula d keččini, ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Nassima Ḥamica, t'inquiète pas a Sonia, y a quand même des gens qui t'aiment, moi je vous aime. Tanemmirt-im a Nassima, ruḥ qleb-iten-id. Ḥseb-iten-id ɣef iḍudan ufus. Wali cḥal i yi-ḥemmlen, twaliḍ cḥal i yi-kerhen. Teẓriḍ d acu i yi-qerḥen nekkini? Ula d widak i d-yessnen, ssnen-iyi, ččan tagella d lemleḥ deg uxxam-iw. Ula d widak umnen lekdubat i skiddiben medden fell-i. Tagi ur tt-fhimeɣ ara. Kra n win i d-yennan Sonia tuker, leɛmer d-yefki franc i ṛṛadyu-yagi. Kra n win i d-yuran akumentaṛ n diri fell-i, leɛmer i d-yuri ula d awal ɣur-i. Widak akk i yettkumuntin ur ten-ssineɣ ara yakk. Ddmeɣ-d tilifun ad sen-siwleɣ i wakken ad sen-hedreɣ, ur yi-d-rrin ara awal, xaṭer ur sɛin ara udmawen s wacu ara qablen. Nekk, aɛerqub-iw yeṣfa. Aql-i da. Win d-yennan Sonia tuker-iyi, attan la justice, taɣdemt zdat-s, ad iruḥ ad yectki. Ulac win wteɣ, ulac win mi xedmeɣ lmus ɣef uqerru neɣ ɣer temgerṭ-is, nniɣ-as ad yi-d-txellṣeḍ bessif. Ma d imdanen-nni ttblukiɣ, c'est normal ad d-yas yiwen ad yi-d-yekteb dagi commentaire ur yi-d-yeɛǧib ara, ad t-blokiɣ. Liberté d'expression. Liberté d'expression tella, oui. Tu es libre de dire ce que tu veux et je suis libre de l'accepter neɣ ala. Kečč tzemreḍ ad d-taruḍ ayen i k-yehwan, tkerheḍ-iyi, aru-yi-d Sonia kerheɣ-kem. Nekkini ẓriɣ-k tkerheḍ-iyi, ur sehlkeɣ ara iman-iw, ur ttaḍneɣ ara aqerruy-iw, ad xedmeɣ bloc. Mačči axaṭer blokiɣ, puisque tkerheḍ-iyi, ad truḥeḍ ar wiyaḍ, ketbeɣ-as commentaire, tebloki-yi. Acu lɛeqliya-agi? Ur ẓriɣ ara lakul ideg i teɣram, init-iyi-d anda-t, ad ruḥeɣ ad ɣreɣ deg-s, i wakken ad uɣaleɣ am kenwi. Plusieurs fois i t-id-nniɣ. D'accord? Tanemmirt-im a Nasima, mačči fell-am i d-hedreɣ lehdur-agi, ya. Imi i d-tenniḍ aṭas i kem-iḥemmlen, nniɣ-am-d belli wid i yi-kerhen kter n wid i yi-iḥemmlen, la preuve tban-d. La preuve tban-d. Tura, ha-t-an, ur sen-yekfi ara Facebook, ẓran belli YouTube d Instagram ttxelliṣen, ad d-awin idrimen s Sonia Ayt Ḥmed, ruḥen-d llin-d les pages, les comptes n YouTube, lakked Instagram, i wakken ad d-awin idrimen s les vidéos, lakked lehdur n Sonia Ayt Ḥmed. Ur sɛiɣ le droit ad qeṣṣreɣ, am akken ttqeṣṣiren medden d yimdukal-iw, ayen heddreɣ di Messenger d yimdukal-iw, des conversations privées, ad t-id di Facebook public. Comme je suis personnalité publique, Facebook yenna-yi-d tu assumes. Atan mačči ḥaca kemmini. Smektan-iyi-d yakk di les célébrités i yellan di le monde entier, almi walaɣ iman-iw belli importante nekkini Sonia. Tesɛa ccan. Lukan ur ugadent ara deg-i, ur xeddment ara akkagi. Yerna nnant-d belli ur ttruḥunt ara ḥaca ma ruḥeɣ. Nnant-d ur ḥebbsent ara ḥaca ma ttaxreɣ neɣ mmuteɣ. Mala hna lmut. Dagi ara qqimeɣ. Kul ass qqareɣ-t-id, ma xuṣṣent les vidéos ad awen-d-rnuɣ. Ma tebɣam ay twalim ɛeryan, ad awen-d-ṣewwreɣ ɛeryan. Y a pas de souci. Ayen tebɣam ad awen-t-id-fkeɣ. Mais ulac d acu xedmeɣ ad setḥiɣ yes. Ula d rxis-nni, aɣyul-nni ukud zewǧeɣ en 2014, parce que j'ai fait une tentative de suicide, yusa-d Superman ad iyi-isellek. Je suis là. Nekkini am ixedmen aya d uya, aya d uya, aya d uya. Iruḥ iceggeɛ-asen les photos-inu. Leɛmer sliɣ nekkini argaz rxis ara yefken les photos n tmeṭṭut-is i medden ad ten-id-sersen di Facebook. Lukan yettsetḥi. Ok. Winna déjà, j'ai déjà déposé plainte yes, ceggɛeɣ kulci la police. Hein? Nekk, ulac d acu xeddmeɣ, ttsetḥiɣ-t. Voilà. Meɛna le problème-inu, le seul problème i sɛiɣ nekkini, je fais confiance. Win i d-yusan ay d-yeẓ, ad s-lliɣ akk ul-iw, axxam-iw, ad s-fkeɣ kullec. Ma d les preuves n l'arnaque, awit-d les preuves, c'est tout. Kra n win i d-iṣedqen depuis des années, mi d-wwḍen les impôts, yaxi tettdeklarim les impôts. Tesɛim idrimen i tettseddiqem i Radio Numidya. Yella wass ideg les impôts nnan-awen-d non, radio-yagi elle n'existe pas. Ha? Yaxi txeddmem déduction deg les taxes. Yella wass i txedmem les taxes dagi di Marikan, nnan-awen-d non, tagi ur tt-nessin ara. Ttarnakiɣ yaxi, escroc. J'ai un registre de commerce dagi deg Marikan. Sɛiɣ un dossier. Acuɣer ur d-ttasen ara ṣḥab les impôts, ur d-ttasen ara ṣḥab l'audit, ay d-inin, iya dagini, atan radio-inem elle existe depuis 2005, leɛmer i nwala lekwaɣeḍ-im n yedrimen. Acuɣer, puisque escroc, ayɣer kul mi ara d-xedmeɣ une cagnotte di Facebook, il l'accepte? Pourquoi? Hein? Ruḥet kan tɛerḍet kunwi ad txedmem les cagnottes. Ruḥ, cic. Xedmet-d les cagnottes. Ad nwali ma t-id-yeqbel Facebook neɣ ala. Tesɛam droit ad txedmem la cagnotte ma tebɣam ad tzewǧem, ur tesɛim ara s wacu ara txellṣem zzwaǧ-nni. Tesɛam droit ad txedmem la cagnotte ma tesɛam imcac helken ad ten-tdawim. Tesɛam droit ad txedmem la cagnotte ma yella tebɣam ad truḥem ad txedmem, ur tesɛim ara ṭumubil, ḥwaǧem idrimen, ad taɣem ṭumubil. Tesɛam droit ad txedmem la cagnotte ma yella le droit. Marikan txeddem les cagnottes i kullec. Bṣaḥ leqmayel, leqmayel. Ruḥet inta tgezmet le passage-agi, serset-id di 8 dollars, Sonia tenna-d leqmayel au lieu de leqbayel. Leqmayel xeddmen les cagnottes kan mi ara yemmet yiwen. Mi yesselqef yemmut, dayen, ad xedmen la cagnotte. Sonia tebɣa ad tidir. Nekk xedmeɣ la cagnotte bac ad ɛiceɣ, mačči ukken ad mmteɣ. S ara mmteɣ ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Ok? Xeddmeɣ-tt-id ɛinani s yisem-iw, s l'adresse, s kullec. Et la plupart des cagnottes que j'ai fait, yekteb-d, zeɛma mi ara txedmem bénéficiaire Sonia Ayt Ḥmed, ḥeqqa ḥeqqa inek. Xeddmeɣ bénéficiaire Sonia Ayt Ḥmed parce que widak i ihelken neɣ widak i ttɛawaneɣ ur sɛin ara Facebook. Ulac-iten di Facebook. Mais, mi ara d-yaweḍ ɣer le paiement, Facebook ad d-yessuter les coordonnées bancaires, ttakeɣ isem, lakked l'adresse, lakked lbanka n win akken umi ten-id-jemɛeɣ. C'est pour cela wen-qqareɣ, awit-iyi ar ccreɛ, awit-iyi ar lḥebs, parce que mi ara txedmem ccreɛ, ad ruḥen ad xedmen l'enquête tasastant. Mi xedmen l'enquête, ad ruḥen ad vidin le compte bancaire-inu, ad jebden les rapports seg wasmi i d-lliɣ radio-yagi ar ass-a. D acu ara d-afen? Ad d-afen abeḥri. Yemma-k, yemma-kum ara d-afen din. Ur yi-d-ssenṭaqet ara, axaṭer nekk aqemmuc-iw mačči inu. Ok? Voilà tura, win ukreɣ ay d-iqabel. Nekk d yemma-twen, akken i nettaker, akken i nxeddem les trottoirs, akken i nxeddem kullec. Voilà, aql-i tewwim-tt sɣur-i. D Remḍan, ad susmeɣ. Dida, merci beaucoup pour ton travail. Bla mzeyya Dida, Crfa Angela, azul fell-am a Sonia, azul, ɛeslama-inem a Nna Ḥǧila i tikkelt nniḍen. Ayt Qasi Ṣaliḥa, azul a Sonia, j'espère que tu vas bien. Lɛeslama-m a Ṣaliḥa, saɛd-iw i d-yuɣalen, nekk ɣileɣ dayen teǧǧiḍ-aɣ, deg wasmi d-tewwet tbuciḍant ur kem-walaɣ da. Nassima, j'aime tout ce que tu fais. Tanemmirt-im a Nassima, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ɛtiqa Zahya, azul a Sonia, ṣaḥḥa Remḍan-im. Ṣaḥḥit a Zahya, lɛeslama-m ula d kemm, ṣaḥḥa Remḍan-im. Rachida, bravo, tanemmirt a Rachida, s teɣzi leɛmer-im. Myriam Mouche, azul i Radio Numidia, j'ai découvert cette radio il y a pas longtemps. Je peux plus m'en passer, surtout quand c'est du direct. J'aime pas trop les rediffusions. Ṣaḥḥit a Myriam, tanemmirt-im ula d kemmini imi telliḍ dagi. Twalaḍ acuɣer i nxeddem les rediffusions? Axaṭer dagi yesbek. Au lieu ad lhuɣ d ccɣel-iw, ad xeddmeɣ tidwilin-iw, ad ttɛassaɣ Facebook kul ass, d ajdid nenwi. Ad ttnaɣeɣ d yizan dagini, ad ttnaɣeɣ d les parasites, ad ttnaɣeɣ d les faux profils. Mi d-kkren ṣṣbeḥ, ad d-kryin 20 n les comptes i wakken ad regmen Sonia Ayt Ḥmed pour alimenter, xaṭer ulac ula yiwen yettabaɛ-iten, ttkriyin-d des faux comptes, ad ttkumuntin i yiman-nsen. Heblen! Ttwazedɣen, temlek-iten Sonia, zedɣeɣ-ten, zedɣeɣ-asen idammen-nsen, lmux-nsen, tafekka-nsen. Voilà. Parce que, yerna d-qqaren demander des excuses. Demander des excuses pour. Hein? Ur ken-ssineɣ, ur ssneɣ jedd n baba-twen, ur ẓriɣ ansi-ken, neɣ ẓriɣ belli ken-iɛeẓẓugen, tagi ẓriɣ-tt. N Ɛezazga, d'ailleurs la page n Ɛezazga teṭṭerḍeq fell-i. Jamais ssneɣ-ken. D kenwi i d-yusan ɣur-i. Si 2019 almi d 2021. I ssneɣ Lila Ɛebdelqader lakked Ḥakima Bukayes. 2019. Acu kent-yeǧǧan almi d aseggas-agi? Amek? Ɛamayen ur teẓrim ara belli Sonia escroc? Almi d-tekcem Rania Idri novembre 2020? Ula d nettat. D nettat. Le site-inu tebɣa ad t-tawi. Awi-d ad m-d-fkeɣ wa t-ixedmen. Nniɣ-as le site yerreẓ. Cḥal tikkal i xedmeɣ les annonces partout. Ttqellibeɣ un webmaster. Ulac wi d-ineṭqen. Nettat, wi akk win tessen ixeddem l'internet, tewwi-yi-t-id ad yeṭṭef site. Ad tawiḍ yemma-k, yemma-k ara m-fkeɣ. Mačči d le site ara tawiḍ. Voilà. Donc, sɛeddayeɣ-d les rediffusions parce que llan aṭas n les abonnés sellen di la radio, ḥemmlen ad slen tidwilin tiqdimin, aṭas i d-yemmektan, i d-yufan 2021, ur yessinen ara zik-nni, si 2005 almi d tura. Donc, sɛeddayeɣ-d tidwilin tiqdimin, i wakken ad ẓren d acu xeddmeɣ, d acu i d-ttawiɣ. Faṭima Mesloub, la main dans la main avec Sonia, tous. Tanemmirt-im a taɛzizt, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit aṭas. Ḥader iman-im, atan akli ssufgent, mazal kemmini, tant que gren-kem-id gar wallen-nsent, ur m-ttserriḥent ara. Nadi, Nadia, ḥuddu ḥunnu fell-am a Sonia, tanemmirt, lɛeslama-m ula d kemmini. Gubar Rami, azul d Amecras, azul a gma Rami, azul i wat Mecras akken ma llan. Anita Espoir, ḥuddu ḥunnu fell-am, s teɣzi leɛmer-inem, Tasedda, on t'adore, s teɣzi leɛmer-im, Anita, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ḥakim Ḥellic, je valide a Sonia, ṣaḥḥit a Ḥakim, ad k-iḥrez Rebbi ula d keččini, merci pour tout. Awal s lqis, ur nettlummu ara isem-nsen Iɛeẓẓugen, ur neɛni Imẓaɣ. Tanemmirt, ḥaca, ṣḥab Iɛeẓẓugen lhan, Nekkini sɛiɣ aṭas, am akken neqqar, nesɛa nnesba yid-sen, wid nessen deg Iɛeẓẓugen, xyar nnas. Beṣṣeḥ tigini, ur ẓriɣ ara ansi d-frurxent. Dida At Mucen, je suis n At Yanni, je vis en France, mais wallah, je partage toujours tes lives, s teɣzi leɛmer-im, même toi, ncallah, avec une bonne santé. Que Dieu te protège et te garde pour ta famille et pour nous aussi. Ṣaḥit a Dida, s teɣzi leɛmer-im, ula d nekk tayanniwt, arraw-iw n At Yanni, qrib i d-tesruḍ. Tanemmirt. Ḥalima, azul d ameqqran a Sonia, we love you always. I love you too, same here. Ula d nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt imi tellam yid-i. Dora Mima, zwaǧ s nniya. Tahersaw, akka yeqqaren zik-nni. D acu? Tahersaw. Semmeḥ-iyi, ur d-fhimeɣ ara acu d-tenniḍ. Fehmeɣ-d kan zwaǧ s nniya. Ṣaliḥa tenna-d, amyaf, amyaf, win ixedmen kra ad t-yaf. Amin. Akkagi i d-qqareɣ ula d nekkini, kra n win i ixedmen lḥaǧa, ncallah ad tt-yaf. Ṭawes, alors, Ṭawes, ok, Ṭawes, di tazwara, am d-iniɣ, amek ara taruḍ Ṭawes, aru yiwen kan, soit le O, soit le U, ur ten-ttaru ara di sin. Ok, ilaq yiwen kan, xaṭer ma d-tiniḍ Ṭawes, ma taruḍ le O, d ṣṣeḥ, ma taruḍ U, d ṣṣeḥ. Yiwen kan, bac akken ur ttexlaḍ ara, xaṭer s tfinaɣ, ad taruḍ O neɣ U, ad teɣreḍ OU. Akka, donc, Ṭawes Usɛidat. Ṭawes Usɛidat. Akkagi isem-im. Voilà, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, semmeḥ-iyi meɛna, semmeḥ-iyi, je m'excuse. Ma taruḍ s tfinaɣ, ur ilaq ara ad taruḍ aṭas isekkilen, mačči am trumit, mačči kif kif. Yiwen kan isekkil, ma yella l S, ma d-taruḍ l S, tadewwirt-nni yesɛan tineqqiḍt, aru yiwen kan, mačči sin. Ma taruḍ U, aru yiwen, snat tneqqiḍin-nni, colon, i s-neqqar s teglizit, snat tneqqiḍin, ta sufella, ta swadda. Ilaq yiwet kan, l U-nni yellan di taggara, ur txeddem ara, kkes-it, axaṭer l I is silent. Le E est silencieux, nessawal-as ilem s tmaziɣt, ur teḥwaǧeḍ ara l E-nni ar taggara, ur teḥwaǧeḍ ara yiwen l S, ur teḥwaǧeḍ ara yiwet snat tneqqiḍin-nni, axaṭer twalaḍ nekkini bac kan ad t-id-ɣreɣ almi ḥusbeɣ. Akkagi, tikkelt nniḍen ad yishil ad t-id-nini. Tanemmirt tameqqrant imi turiḍ isem-im s tmaziɣt, s tfinaɣ. Nna Ḥǧila, on t'adore Sonia, fais ton travail, faut pas écouter. Tanemmirt-im a Nna Ḥǧila, s teɣzi leɛmer-im ula d kemm. Awal s lqis, win yebɣan ad yehder, yehder, ma d nekk ḥemmleɣ-kem. Ad kem-iḥemmel lxir, ncallah, ula d nekk ḥemmleɣ-ken. Tanemmirt. Linda Ben Mceldal, teqqar bloc, bloc les buquɛu, buquɛu, bien sûr. Tanemmirt. Zahya tenna-d ne les écoute pas, ferɣin ccɣel. Ẓriɣ ferɣin ccɣel, kan sɛin ccɣel, ur d-ttxeddmen ara YouTube akked Instagram, i kun ad rebḥen idrimen, Sonia Ayt Ḥmed. Surfet-iyi. Rachida, bravo Sonia, j'aime bien ce que tu fais. Continue comme ça. S teɣzi leɛmer-im a Rachida, tanemmirt-im. Awal s lqis, lalla d sidi mraḍan. Ma d taddart bḥal yiḍan, ḥaca-m. S teɣzi leɛmer-im, tanemmirt-im. Arezqi Ayt Saɛidi, azul fell-am a Sonia. Tanemmirt, azul ay Arezqi, lɛeslama-k ula d keččini. Anita Espoir, awer awḍen, ma yella yelmiɣ-it tes photos ɛeryan. S teɣzi leɛmer-im. En tout cas, Photoshop ixdem ccɣel-is, ma nniɣ-awen. Linda Ben Mecdal, illa Rebbi d awkil-is, aql-i wekleɣ-t, d netta i urǧiɣ. Teẓram, ad ken-id-sseḍseɣ cwiṭ. Nekkini kul ass qqareɣ-awen sɛiɣ Rebbi-inu weḥd-i, Rebbi s i ttamneɣ. Mais apparemment, yewwi lkunji ussan-agi-nni. Soit yewwi lkunji, soit iḥemmel-iyi tellement, yenna-d am d-fkeɣ lmuṣiba-agi, ẓriɣ acḥal i s-tṣebreḍ. D acu yeḍran deg lmuṣiba-agi? Usan-d imasiḥiyen, les chrétiens, sya ay d-qqaren a Sonia, llul-im i Sidna Ɛisa, tbeɛ Rebbi, neɣ Rebbi n imasiḥiyen, xaṭer Ɛisa ur yemmut ara, dɛu-yas, d netta kem-id-iselken, netta d-ilhun yid-sen. Usan-d imselmen i yettamnen aṭas, imɛeṣben i iḥemmlen ddin, ttceggiɛen-iyi-d layat-nni n Lqur'an, laḥadit i yeḍran, wa yeḍran, ay d-qqaren, ilaq-am ad teẓẓalleḍ, ilaq-am ad tesɛuḍ nniya deg wul-im, ilaq-am ad tebɛeḍ Rebbi-agi-nni-nneɣ, d netta ad kem-id-iselken, cɛel surat Lbaqara deg uxxam-im, txedmeḍ Leqran à fond, kullec ad yeffeɣ, ccwaṭen ad ruḥen, widak ad ten-isebɛed Rebbi, akkagi kullec ad igerrez. Nekk, dagi, deg wul-iw daxel, vide, d ilem. Ula d Rebbi-nni s i ttamneɣ nekkini, ulac. Teɛreq-iyi ula d cchada. D'accord? Tura, di tallit-agi deg lliɣ, ur ẓriɣ ara akk d acu xeddmeɣ. Xeddmeɣ l'insuline, ur tewwiḍ ara amkan-is. Taṭbibt-iw tewhem. D'ailleurs, sɛiɣ un autre rendez-vous vendredi. Sɛiɣ rendez-vous tameddit-agi, c'est pour ça ur ttiliɣ ara live ticki. Acu ara wen-d-iniɣ? Taṭbibt-iw imi s-ceggɛeɣ, xaṭer dagi nettceggiɛ le rapport, tettwali f lǧal n Covid, mačči kul ass ttruḥuɣ ɣer ṭṭbib, nxeddem di tilifun, d la caméra. Imi twala sskeṛ-iw acḥal yuli, tettwali les doses n l'insuline i xeddmeɣ, tewhem. Wagi, lliɣ ttesseɣ 5 milligrammes, tettwalim-d 5. 5, ça n'a pas marché, tessuli-yi ar 10, tbeddel-iyi l'ordonnance. Donc, acu xedmeɣ, aql-i ttesseɣ snat deg wagi, simi ara ifak, mbeɛd ad bduɣ tajdiṭ-agi. 10 les milligrammes i tessuli. L'insuline-nni n 24 heures, lliɣ xeddmeɣ 40. Ad taṣam fell-i. Kenwi, wid i ixeddmen l'insuline, d acu txeddmem? Txeddmem 6, 10, maximum 12. Yak. Xeddmeɣ 40. Tessuli-yi-tt ar 60. L'insuline-nni nniḍen s lmakla, mkul mi ara ččeɣ ilaq ad xedmeɣ 20 les unités. Albaɛḍ nniḍen atan yemmut. Ok? Bṣaḥ nekk mazal-iyi akkagi. Qebreɣ, le corps-inu yugi l'insuline, yugi ddwa, yugi kullec, kullec yeɣleq. C'est pour ça ulac les lives am zik, c'est pour ça uɣaleɣ ulac acu i d-yeqqimen dagini, iwakken ad qableɣ yes. Fehmem-iyi-d? Donc, ma yella tufam-d les rediffusions, ur yettqassat ara. Ma yella sqewqiweɣ mi ara heddreɣ, ur yettqassat ara. Ma twalam udem-iw d azeggaɣ, yeqcer yirkelli, ur ttqassat ara. Parce que d adrar i d-yeɣlin fell-i. Aǧini bla wala nǧik. Ṣaɣ kkreɣ-d ufiɣ-d, hop. Allah ɣaleb. Donc, Rebbi, Seigneur, Dieu, God, Allah, akken i wen-yehwa semmit-as, nekk atan yeffeɣ-iyi syagi. Ur ẓriɣ ara. Nekk tura aql-i leḥḥuɣ am uṛubu. Kul ass ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ẓreɣ, ad wen-xedmeɣ la cam, ad twalim axxam-iw amek-it, ad twehmem. Ur xeddmeɣ rien du tout. Ttaseɣ-d xeddmeɣ-d live, mi fukeɣ live ad ddawareɣ, ad ɛerḍeɣ ad ṭṭseɣ, mbeɛd ad dduqseɣ ad akiɣ. Aṭas i s-yennan, elle n'a pas la conscience tranquille, mačči d la conscience qui n'est pas tranquille. D lhemm-agi i d-yeɣlin fell-i deg i wehmeɣ ansi d-yekka. C'est tout. Wamma gar-i d Rebbi ṣfiɣ, gar-i d medden ṣfiɣ, gar-i d lbanka ṣfiɣ, gar-i d l'IRS ṣfiɣ, gar-i d l'immigration ṣfiɣ. Lḥemdullah. Ulac d acu ara xedmeɣ, ad t-agadeɣ. Nekk azekka neɣ ass-a tura dqiqa-yagi lukan ad mmteɣ, ad ruḥeɣ ad qableɣ Sidi Rebbi, ṣfiɣ. Leḥḥuɣ akken yebɣa, xeddmeɣ ayen yebɣa. D netta i yettḥerriken lumuṛ akken i yebɣa i ttilin. Tura ur ẓriɣ ara ma d Rebbi n imasiḥiyen neɣ d Rebbi n yinselmen neɣ d Rebbi n wudayen, ur ẓriɣ ara. Mi ẓriɣ d netta i yuran akk annect-a. Nadine, moi je t'aime depuis très longtemps. Tanemmirt, ad kem-iḥemmel lxir, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken. Teqqar Zahia, exactement, tu fais bezzaf pour les gens, Allah ɣaleb. Rran-iyi lxir akken ilaq lḥal. Dora Mima, ad sen-iruḥ rruḥ, ncallah, iɛdawen. Amin, ncallah. Awal ttelqis, anfiles ɣezzifen, ad tɣezzent tuɣmas. Ncallah. Fatima Meslou, vive Sonia Ayt Ahmed, bonne continuation, vive Radio Numidia, longue vie pour toi Sonia, ncallah, amin ya Rebbi. Tanemmirt, s teɣzi leɛmer-im ula d kemmini, am iḥrez Rebbi, ncallah, i tesɛiḍ. Awal s lqis, a Sonia, ɣucceɣ ad kem-wɛuɣ, tzeɛfeḍ. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, mačči d nekkini. Ulac win yebɣan ad yerfu, d'accord? JSK Kabyle, t'as bien dit Sonia, azul a JSK, deg leɛnaya-k ma ur yi-d-tenniḍ wi k-ilan a gma. Xaṭer aṭas i s-yeqqaren Sonia i t-id-iceggɛen, nekk ur k-ssineɣ ara même pas. Nura Ḥemmuc, azul a Sonia, comment ça va? Azul. Teẓriḍ, llan wid i d-yennan belli d nekk i k-id-iceggɛen, nekk i k-id-iceggɛen ttkumuntiḍ, llan wiyaḍ qqaren-iyi-d Sonia, tessneḍ JSK Kabyle-agi, tu lui fais confiance. Est-ce que teẓriḍ wi t-ilan? Au point où j'en suis, Sonia Ayt Ḥmed ur tt-ssineɣ ara. Sonia-agi i d-ttemliliɣ di Facebook, qqareɣ acu d-heddren fell-as medden, tikwal smuquleɣ iman-iw di lemri, qqareɣ-as ma d nekkini. Uɣaleɣ nekkini ur ssineɣ ara iman-iw. Donc, anef ɛad wiyaḍ. Nura Ḥemmuc, azul a Sonia, comment ça va? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, iswal fell-awen ula d kenwi. Ḥǧila Butaya, Butaya, azul a Sonia. Azul, ɛeslama-m a Ḥǧila, anṣuf ula d kemmini. Werdiya MB, azul a Nabaya, ɛeslama-m. Ayt Qasi Ṣaliḥa, wellah a Sonia, je suis vraiment dépassée. D lxir, ncallah, ma yella d ayen nezmer ad kem-nɛiwen, aql-aɣ dagi. Ur ttseḍḥit, ur ttneḥcamet, ssawḍent ɣelqent-as Facebook i Akli. Mina Nat Ṣaleḥ, azul a Sonia, imakaren n ṣṣeḥ ur ten-walan ara. D winna, win yettakren, mačči deg Facebook ara d-yaker. Wid yettakren, ttakren s tuffra. Lukan ttakreɣ, ur d-ttafem ara dagi, tili aql-i ttakreɣ tura. Ad ruḥeɣ anda yella ṣṣlaḥ-iw, anda yella nnfeɛ-iw. Linda, yehwa-yam ad tasmen seg-m, c'est tout. Tenɣiḍ-ten. Tanemmirt-im a Linda. Dagi ttwaliɣ le fait que yiwen ad iruḥ ad yelli une chaîne YouTube, une chaîne Instagram, bac kan ad yini Sonia Ayt Dollar, escroc, arnaqueuse, c'est que d netta i d l'escroc, d netta i d l'arnaqueur. Win yebɣan ad yexdem lxir, ad t-yexdem porte à porte, ad iruḥ ar medden i yukra, ad sen-yini Sonia tuker-iken. Ur d-truḥ ad yawi une chaîne YouTube d Instagram i ken ad yejmeɛ idrimen. Xaṭer teẓram belli deg Facebook ur yettxelliṣ ara, ruḥet ar Instagram akked YouTube ad txedmem dinna. Sonia Ayt Dollar, xedmet un site, ruḥet ɛeddit-d dans des télévisions, dans des radios bien connues, ruḥet ṭṭfet des avocats, allez, je veux déposer plainte contre kda. Mi d-nesteqsan medden anda tewweḍ la plainte, elle est en cours. J'ai pas reçu de convocation, j'ai pas reçu de plainte, je n'ai rien reçu. Cic! Cic, cic, cic. Cqarweɣ-kent. Voilà. Mačči d les vidéos-inu ad d-srusuyemt. Mačči d ṣṣut-iw ad d-sɛeddayem di Facebook, winna slan-t medden. Qqareɣ-t-id kul ass. Mačči d ayen i d-qqareɣ ass-agi neɣ ilindi. Mačči d ayen i d-tesnulfamt. Ruḥet-d, awit-d des Tagi, c'est une plainte. Sonia la Djadj, Linda Hoffman. Linda Hoffman-agi d Linda Belɛebbas-nni, Christina Belɛebbas. Atta la plainte. Tagi mi qqaren medden la plainte. Awit-iyi-d lekwaɣeḍ am wigini, sersem-ten-id di Facebook. Tagi mi neqqar la plainte. Ata signé, cacheté, i kullec. Ok? Tagi mi neqqar medden plainte. Mačči, ah, Sonia tekreh Leqbayel, Sonia tergem Leqbayel, Sonia. Ur d-ttawit ara ayen xedmeɣ nekkini, ad sen-tinim i medden, voilà acu txeddem Sonia. Non! Awit-d acu txedmemt kunemti, les preuves belli dagi yura Rania Idri, ukessar yura Sonia Ayt Ḥmed. D ayagi ttnadiɣ nekkini. Tigi d les preuves i ttqellibeɣ. Tant que ulac tigi, ruḥet ad teksem tizit. Mɛemmri Naṣer, azul a Sonia, azul fell-awen, azul a Naṣer, lɛeslama. Aṭas i yi-d-yennan pourquoi tu ne réponds pas. Répondiɣ, bloquin-iyi. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ugin ad répondiɣ. Mkul mi ara d-ssersen lḥaǧa, srusuyeɣ-asen-d les documents qui prouvent belli ayen i d-nnant faux. D acu xedment? Bloquint-iyi. Donc c'est bon. Anita Espoir, il faut pas généraliser, mačči yiwet n taɣaṭ, taɣaṭ, tu juges taqeḍɛit. Ala, Anita, nniɣ-t-id yaxi. Je l'ai dit, wa s-d-ɛiwdeɣ. Ḥaca nnas Iɛeẓẓugen, nniɣ-d la page. La page Azazga. Deg la page-nni i yeḍra uxeṣṣar. Deg les pages n Micli, ttpartajin ayen i d-qqaren wiyaḍ. Mačči ad ruḥen ad d-xedmen une contre-attaque, ad sen-inin acu akken i d-yawin ɣur-neɣ. Zakia Ben Mesli, avec toi, Sonia, tanemmirt s teɣzi leɛmer-im, Zakia, lɛeslama-m ula d kemmini. D-qqar, j'ai des amis d izmawen, kemmini tesɛiḍ des amis, nekkni nesɛa tislatin. Acu la m-d-heddreɣ? Mačči yakk Ɛzazga kif kif, mais le groupe-agi i d-ikriyen la page-agi, d le clan n Ɛzazga. Ḥlima Buḥsan ad d-qqar we are with you, Sonia, tanemmirt-im a taɛzizt, tanemmirt tameqqrant. Anita, on t'aime très fort et d'un cœur sain. Ṣaḥḥit s teɣzi leɛmer-im ula d kemmini, Anita, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ḥlima Buḥsan tenna-d, you are so courage, keep going, my sister. I can't do it anymore. Okay. I'm on this on my own. That's scary. Mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ iman-im weḥd-m. Ulac win yellan, am win yekkaten ṭṭbel deg waman. C'est ça. Aql-i weḥd-i. Akkagi i tḍerru à chaque fois. Mi ara yilin les problèmes medden akk regglen. Umbeɛd mi tecceɛceɛ Sonia tesbedd lqedd-is, tuɣalen-d akk. U Sonia teqqar-d ur tḥemmel ara les hypocrites. Sonia tḥemmel medden yeṣfan, les double face ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Ad d-yas yiwen ay d-yehder akka, umbeɛd ad ruḥeɣ ad waliɣ yufa-d ixdem-as j'aime i Ḥmed Aberkan. Donc wagi yesɛa sin ixenfyac, ur yezmir ad iḥemmel Ḥmed Aberkan, Sonia i tḥemmel. Donc nekk ur yas-iniɣ acuɣer ad truḥeḍ ad tḥemmleḍ Aberkan. D acu s-xedmeɣ? Ttblukiɣ-t, ttekkseɣ-t. Ust wi bɣan ad yeffeɣ, s-lliɣ tawwurt. Moi, je suis comme ça. Allah ɣaleb, ma ur n-ɛǧibeɣ ara, c'est pas de ma faute. Fariza Fari, bonjour, magnifique robe avec de beaux bijoux kabyles. Azul, tanemmirt-im, merci pour le compliment. Beṣṣeḥ Massinissa, azul fell-am, ça va? Azul a Massinissa, lɛeslama-k, ssarameɣ ur k-yuɣ wara. Ṭawes ad d-teqqar merci ma belle, tanemmirt-im, ssarameɣ ur terfiḍ ara fell-i. Ḥafcan, afud igerrzen deg wayen txeddmeḍ. Azul a Ḥafcan, lɛeslama. Tikkelt tamezwarut ad ɣreɣ commentaire neɣ awennit-im, ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Baqi ad ẓreɣ la photo ma d aqcic neɣ taqcict, ur d-iban ara, d ijeǧǧigen. Tanemmirt. Linda, moi aussi je connais une famille d'Azazga, mes voisins d'Azazga, ils sont bien. Mačči gaɛ Azazga diri-ten, comme tous les villageois, llan widak d acwaṭen, llan widak lhan mliḥ. Nekkini, mačči le village Azazga i fi d-hedreɣ. La page Facebook. La page Azazga n Facebook. Il faut pas confondre daɣen azekka ad ffɣeɣ di lǧernan Sonia tehder-d ɣef Azazga. Je parle de la page Facebook. Iwakken ad nemsefham. Voilà, donc d nutni i d-yestufan. Hatan. Tanina Rmila, lɛeslama-m, ssarameɣ ur kem-yuɣ wara. Linda Ben Mecdal, ṣbaḥ xir, ṣbaḥ xir, s rrend yakk d lǧawi, wellah yelha mliḥ. Lǧawi ur sɛiɣ ara, ma d rrend mi fukeɣ ad t-ceɛleɣ. Ad nẓer. Ḥlima Buḥsan, God with you, Sonia. Ncallah, nessaram. Linda, ad yawi Rebbi ccfa, tanemmirt. Joie bonheur, aya tarwiḥt-iw, tanemmirt. Ṭawes, ad yawi Rebbi ccfa, tanemmirt. Nassim Ḥaǧ Saɛid, ad yefk Rebbi ccfa, Sonia, tanemmirt. Myriam Muc, d'accord, je comprends. Tanemmirt, semḥet-iyi, ṣḥab Ɛzazga, je n'ai aucun problème yid-wen. Aw neqqareɣ tislatin-nneɣ n ddin. Alors, sɛiɣ timeddukal-iw n Ɛzazga, mačči d aɣbel yakk i sɛiɣ, je n'ai rien contre Leqbayel n Iɛeẓẓugen. Ur ilaq ara ad iyi-tfehmem akken nniḍen. J'ai un problème avec cinq personnes n ddin, lakked la page n Facebook, isem-is Azazga. Kul ass ɣlin-d ɣef sseɛd-iw. Linda Ben Mecdal, lxeḍra, lqedra Rebbi taḥnint i kem-iṭṭfen. Sebḥanu, wellah ara k-nniɣ. D win, sɛiɣ sebɛa lerwaḥ, mi kecmeɣ ɣer sbiṭar ad ǧǧeɣ yiwen ad ffɣeɣ. Yerna ttaḍsaɣ, ẓer acu i ttaḍsaɣ. Xaṭer sersent-d les photos-inu, les vidéos-inu ceṭḥeɣ, ad s-qqaren tagi ur tehlik ara. Ad wen-d-ifk Rebbi lehlak-iw, ncallah. Sɛiɣ 19, venez les partager. Alors, awal s lqis, am d-ifk Rebbi ccfa, ad kem-iɛuzz Rebbi, yesseɣzel leɛmer-im. Ḥalima Buḥsan, you are always beautiful. Awesome, Sonia, we love all what you're doing. Tanemmirt, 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 yesseɣzel leɛmer-im. Ula d nekkini ḥemmleɣ aṭas, aṭas ayen i txeddmeḍ, u ḥemmleɣ mi ara tiliḍ yid-neɣ s asawaḍ. Aṭas i d-nelmed ɣur-m. Nassim Ḥaǧ Saɛid, ad d-ifk Rebbi ccfa Sonia, tanemmirt-ik a gma, ula d kečč. Dehbiya Taqbaylit, bravo Sonia, tanemmirt a Dehbiya. Linda Ben Mectal, c'est très touchant ton histoire. Wagi, c'est rien du tout. Wagi, c'est rien du tout, mon histoire. Lukan ad as-tsellem akken i s-tenna weltma i ṭṭbib, tenna-as lukan ad k-tefk iḍarren-is ad telḥuḍ yis-sen, wellah ma tuɣaleḍ ad d-tezziḍ da. D'accord. Nxeddem akken nebɣa, ad yeṭṭef Rebbi afus, d ayagi kan i qqareɣ. Qasi Jami, azul ma belle, azul Jamila, j'espère que ça va, tu remontes la pente, je sais que c'est pas facile. Courage kan, d aya. Masilva Masifa, azul a Sonia, azul a Masiva, lɛeslama-m. Dora Mima, cafuɛa ma Sonia, kem-iḥrez Rebbi i warraw-im, nḥemmel-ikem, i nekkni daɣen. Tanemmirt-im a Dora, ula d nekk ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Kar Kar, azul, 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 lɛeslama, Kar Kar, tanemmirt, la, lɛeslama-inem. Ḥuriya Tilelli, aql-aɣ akk yid-m a Sonia, ulac nnig-m siwa Rebbi subḥanu, n'écoute pas les autres ni au diable. Tanemmirt, seɣzi leɛmer-im. Anita Espoir, c'était pas pour toi, ma chère Sonia, pour le commentaire que tu as lu. J'ai jamais mis en cause ta parole, je t'adore. Seɣzi leɛmer-im, ula d nekkini ḥemmleɣ-kem. Sidali Ladjouzi, azul a Sonia, tu mérites que du bonheur, Dieu te protège, on t'aime, bon courage. Azul a gma Sidali, lɛeslama-k. Ula d kečč, merci, je n'en doute pas. Saḥit aṭas, aṭas, ula d keččini, pour ton soutien et solidarité, saḥit. Ḥanafi Adli, azul, azul Ḥanafi, lɛeslama. Nainen Anton, azul a Sonia, ṣaḥa Remḍan-nwen u ṣaḥa lfaḍur-nwen, azul, ṣaḥa lfaḍur-im d Remḍan-im daɣen. Ider Ider, azul a Sonia, azul a Ider, lɛeslama. Joie Bonheur, je vis en France, wallah, je partage toujours tes lives avec mes amis. Tanemmirt, ad kem-iḥrez Rebbi. Nasira Ulbuli, azul a Tamicliwt. Azul a Nasira, lɛeslama-inem, wellah ar jamais nniɣ-d nekk d Tamicliwt, nekk d Taḥmet, jamais. Mi d-nnan medden, ad sen-iniɣ nekk d taqbaylit. Stop. Akkagi heddreɣ si zik. Mi tura atan rran-aɣ, ilaq ad d-nini d acu-yaɣ. Ula d isem-iw bɣan ad yi-t-kksen bessif. Isem-iw Ayt Ḥmed, ad wen-qqaren non, c'est pas vrai. Ruḥet ad yi-txedmem lekwaɣeḍ, ɛiwdet-iyi nnekwa. Linda Ben Mecdal, Sonia, yis-m i d-iban ubrid lɛali. Grâce à toi i ffɣeɣ ar tafat, alors je suis pour toi, je suis là pour toi. Ad mmteɣ fell-am. Ccafuɛa-m si lmut, seɣzi leɛmer-im, ncallah ad kfun akk uguren-im, u ad tekfu ccedda fell-am. Naynan Anton, am d-ifk Rebbi ccfa, tanemmirt-im, weltma. Nuna Idyas, pour t'en fous, vis ta vie, tu t'en fous, vis ta vie. Ncallah s ccfa-m, seɣzi leɛmer-im, tanemmirt, Nuna. Zola Marie, azul, azul, re, azul, ɛeslama-m. Nadia Djaydar, azul a Sonia, Dieu te protège. Tanemmirt a Nadia, ula d kemmini ḥerz-ikem. Nuna Idyas, azul fell-am. Ḥader iman-im, c'est l'essentiel. Tanemmirt, d Rebbi i yettḥadaren. Anna Sisa, azul de Sidi Ɛic, azul srid ar Sidi Ɛic, azul fell-awen yakk, azul fell-akent yakk, ssarameɣ d akken tesɛeddam tagnit yelhan yid-i. Tesfaydim-d yakk s wacu i d-ḥkiɣ si sgellin almi d tura. Ad s-iniɣ i Tiziri, ad yili Rebbi yid-s, ad s-d-ifk Rebbi argaz lɛali, ncallah ad s-yekteb Marikan akken nniḍen. Ad s-iniɣ ur ttru ara ɣef wagini i iḥebsen lekwaɣeḍ-im. Idir, ad s-iniɣ ɣleq Facebook-ik, tettixreḍ-as i laksi-inek, ad truḥ anda nniḍen, kečč lhu d tmeṭṭut-ik d warraw-ik. Kunwi, ttḥadaret iman-nwen. Ttṛaǧuɣ Messenger, win neɣ tin i yebɣan ad iyi-d-yeḥku taqsiṭ-is, ad s-d-fkeɣ tiririt. S lferḥ d ameqqran ad iliɣ dagi. Ur ttagadet ara widak i d-yeqqaren belli Sonia ur tesɛi ara secret professionnel, ma kkac menha, xaṭer la plupart, mačči la plupart, yakk. Ḥaca widak i d-yessawlen ɛeddan d live, teslam di ṣṣut-nsen, widak nekk beddleɣ-asen isem, mbeɛd nutni feḍḥen-d iman-nsen, fkan-d ismawen-nsen, ma d wiyaḍ ulac ula yiwen yeḥka-yi-d taḥkayt-is, fkiɣ-d isem-is n ṣṣeḥ, neɣ feḍḥeɣ-t-id dagini. Ayen akk i tettwalim anda nniḍen, d ayen i hedreɣ en réunion, d ayen i hedreɣ avec mon équipe, d ayen i hedreɣ d widak-iw. Ulac secret professionnel deg wayen i xeddmeɣ ẓriɣ-t, ayen ur xdimeɣ ara, ur bniɣ ara fell-as. Ma d nutni, attention, c'est des champions n tmeqstin. Ha-t-an tura xedmeɣ 3 swayeɛ n live. Umbeɛd ad truḥemt ar la page-nsent, ay d-tafemt Sonia s tqendurt n Leqbayel. Nniɣ-d yiwen neɣ sin wawalen diri-ten, d widak kan ara d-jebdent ad xedment ɣur-sent. Mira Ben Brahim tenna-d tanemmirt-inem, am iniɣ tanemmirt ula d kemmini. Zola Marie, merci beaucoup pour ce live, bla mzeyya. Étoile de mer, azul a Sonia, kem-iḥrez Rebbi ncallah. Iḥrez-ikem ula d kemmini. Chaytouma, Rebbi yid-m, n'aie pas peur. Ṣebḥan u fell-as i nettkel. Linda Ben Mecdal, tu m'as beaucoup aidé depuis kem-ssneɣ. D Rebbi, Rebbi i yettɛawanen, d Rebbi i d-yettceggiɛen. Nekkini ur zmireɣ ara ad ḥerkeɣ ma yella mačči d netta. Ula d ayen i d-qqareɣ, mačči d nekk i t-id-yeqqaren. Wid yessnen ssen-iyi, wid ur nessin ara, tant pis. Voilà. Ḥasiba Ḥusin, ṣaḥa fṭur-k a Sonia, ṣaḥa faḍur-im ula d kemmini. Zahya Muḥemmed Ci tenna-d je le confirme. Tanemmirt-im, ad ken-iḥrez Rebbi. Nadine Nadine, tanemmirt a Sonia, ad kem-icfu Rebbi. Ad icfu yakk imuḍan, ncallah, lmumnin ad mseḥlun, imcumen ad mseglun. Tanemmirt s tezmert imekli-nwen, lfaḍur-nwen, ar tufat.